ជំរាបសួរប្រិយមិត្តនៅក្នុងFacebook ទាំងអស់ជាទីគោរពស្វាគមន៍កោវលមកជួបគ្នាជាថ្មីនៅក្នុងកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំចុងសប្តាហ៍ថ្ងៃសុក្រម៉ោង 9:00 ព្រឹកទីយប់ម៉ោង ផលិតពូកូនខ្មែរស្នេហាជាតិណែទឹកដីនិងប្រិយមិត្តជាច្រើនរូបនៃទីទៀតដូចជាទុំសោមនិងសេរីភាពជាដង្ហើមហាក់លីឆៃយ៉ាស្រមៃក្រហមរិនដាកឹមដែលកំពុងតាមដានទស្សនាការផ្សាយផ្ទាល់របស់ខ្ញុំនាពេលនេះមកប្រមូលយកមកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាខ្ញុំសូមមកហៅនៅពីបរិយាកាសតាមទម្លាប់ ទីមួយគឺការបង្ហាញប្រធានបទទេវបណ្ដាទី2បកស្រាយទី3សំណួរចម្លើយផ្សេងៗប្រធានបទថ្ងៃនេះព្រមសិទ្ធិមាន2កដៅប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលទៅដល់ប្រធានបទទាំងពីរនេះប្រិយមិត្តជាវីរ៉ូនីកទីការប្រិយមិត្តទី2ទូរទស្សន៍សូនតារាត្រូវទីណាការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ត្រូវទីណាការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់កំណត់ត្រូវទីណាការយល់ដឹងត្រូវទីណាការយល់ដឹងត្រូវទីណាហ៊ុនសែនចប់ត្រូវទីណា ស្ដាប់សូនតារាកើបញ្ញាផ្លែស្ដាប់ហ៊ុនម៉ាណៃអត់ទឹកដល់មែនតែស្ដាប់ហ៊ុនសែងកើករົບចិត្តទូរទស្សន៍សូនតារាស្រាតខោជិនប្រដាច់ការផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតប្រធានបទទី1ហ៊ុនប្រាក់ព្រមសិទ្ធិនឹងពូសវណ្ណាអស់លុយបើកប្រាក់ខែតើហ៊ុនម៉ាណៃទៅកូរ៉េ ដើម្បីខ្ចីលុយឬដើម្បីហៅអ្នកវិនិយោគប្រធានបទទី2ឈើតវិឆ័យគេប្រើគ្នាអ្នកចុះចូលសំទោសឲ្យសម្លាប់បងប្អូនឯងដែលខ្ញុំថាចេះហិភិរមចេះលីប្លុកកុំតតាំងប្រិយមិត្តជាវីដេអូនេះទៅកាន់ប្រិយមិត្តទៅទៀតវិលៀមថមសាន់ ទូរទស្សន៍សូនតារាស្រាត់ខោជុនផ្ដាច់កាអានខេអេចផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិតមានគ្រឿងខ្លែងពីរអានីរីឆាតអាមេរិកាទីមួយផ្អើក្នុង Facebook ប្រហែលថ្ងៃនេះឃើញគេផ្អើរឿងហ៊ីងចឹងទៅប្រហែលថ្ងៃមុនឃើញគេផ្អើរឿង ប្តីមានស្រីចឹងទៅប្រហែលថ្ងៃមុននោះទៀតឃើញគេផ្អើលរឿងស្អីណាផ្សេងនោះទៅប្តីខ្ញុំមិនចង់និយាយសាច់រឿងដែលផ្អើលនឹងអេងចៃបើមកលំអិតទេខ្ញុំគ្រាន់តែយកវាមកធ្វើជាមេតិកានៃរឿងផ្អើលប្រធានបទនៃគ្រឿងខ្លែងដែលខ្ញុំចង់និយាយគឺផ្អើល បងប្អូនប្អូនណាសូសាមនីមានអផ្អើលខុសនិងអផ្អើលត្រូវពីណាដែលបងប្អូនប្អូនអ្វីទៅដែលហៅថាផ្អើលខុសអ្វីទៅដែលហៅថាផ្អើលត្រូវផ្អើលខុសនិងផ្អើលត្រូវមានពេលខ្លះនៅក្នុង Facebook អ្វីដែលសូនតារាអាចប្រាប់បានគឺកុំប្រញាប់ផ្អើលកុំប្រញាប់ប្រតិកម្មលឿនពេកផ្អើលត្រូវ អើរឿងអយុត្តិធម៌អយុត្តិធម៌សង្គមរាល់រឿងអយុត្តិធម៌សង្គមហើយយើងទៅកាន់ជើងជីងធានជន់រងគ្រោះសួនធានកុំទម្លាក់កំហុសលើជន់រងគ្រោះការផ្អើលនោះទុកជាតូចក៏ដោយធំក៏ដោយតែងតែត្រូវជានិច្ចអានេះហៅផ្អើលត្រូវគឺផ្អើល ជាមួយនឹងអយុត្តិធម៌សង្គមតូនប្រុសសិលាចុះប៉ាល់ខុសប៉ាល់ខុសគឺប៉ាល់រឿងបុគ្គលភាគច្រើនមិនមែន 100% ទេចិនដាកឹមតាំង 10% ឆៃយ៉ាសិនជាប៉ាល់រឿងបុគ្គលគឺប៉ាល់ខុសឬបុគ្គលគឺចង់និយាយថា
เรื่องกรุษาเกเรื่องพัดใดประปนเกเรื่องโกนเจ้าเกมันแม่นจะเรื่องอายุติดทอได้สิเนี่ยการของปงทองมันแม่นจะเรื่องในหังซ่ามันแม่นจะเรื่องเก่งประวัติเต้อันนั้นเต้าสับเพริ่ยร้อยคอให้ไอ้บ้านจีอาเอาเรื่องอายุติดทอแต่งแต่เติร์นปิดปลุกเอาเรื่องอายุติดทอแต่งแต่เติร์นกึ ยืงเนื้อคางอำเภอหล่อเปิลได้ยืงเอาคือกาเอาระบบยืงช่วยกำจัดอำเภอกระเอาวิรุมตุดเนตเป็ดชิเลงกบเอาวิริคลังเป็ดจะเอาเรื่องครูซาบ่ยืงกบยืงเรื่องตะครูซามามุครูซาจิตในมวยในเรื่องบกกลจะเอาข้อให้ได้มีนเปคลา มนุษย์ได้ยืมปลุกคณีเจอาจิตจนร้องกรุบตีมีนเปคลาเฟซบุ๊กบ้านตุ่มเล็กมหาชนในขนมเฟซบุ๊กบ้านตุ่มเล็กอมเรตตุ่มเล็กบรรทุกแต่เอาอันนี้เต้าจิตคอกอันนี้คอกเต้าจิตเต้าจนบ้านจิตโซนดาราสะพอนเนสิงเรื่องครัวซาเรื่องเปล่าเรื่องบกกลมันแม่นจะเรื่องปฏิจิต มันแม่นจะเรื่องอายุติดทอสังคมอันนั้นขนมได้เปล่าหรือไม่โอ้โหมันได้ขนมเปล่าหรือมันได้ยุบกระทะเมียนไปคลาบบอบอุ่นบอบอุ่นสมานแต่เรื่องนั้นเมียนแต่ขนมเฟซบุ๊กสวยใสปิดตีกันเรื่องนั้นเมียนปิ้งกลมทาเลยขนมเฟซบุ๊กรอดซิงเกิลสมัยแต่ขนมครูซาเยอะกว่าเมียนปัญหาได้ก่อนเราไปอัดการปีจำนวนมนุษย์อัดเมียนทอดบางห้องจึงมนุษย์อัดเมียนอาจจะกันจึงเฮ้ยจำนวนอะไรคนจังได้เมียนแต่คลาบเกี่ยมันทอดบางห้อง ดูชนะเต้ารามะรามะวิอัตเมียนเนี่ยเอาแต่จุยกันจึงบางจังมาในขนมทานเจ็ดสำหรับบองปอนยืมเปล่าประจักษ์เปล่าจำเรื่องอายุติดทัวปั้นแต่เรื่องอย่างไหนเมียนเปคละยืมปะปะเวทเนี่ยจ้ะถ้าเรื่องน้าวิคือจีดักคอกเรื่องน้าวิคือจีดักเต้ในขนมเฟซบุ๊กใจดีวิจังจึงเต้าฟื้นไม่ จำเลยบางเรื่องน่ะได้ยื่นปีบาเวกเนี่ยยื่นกลมเปล่าปีปลุกคอตั้งจูนกาวยื่นเปล่าคอกโดยขยมทาปัจจุบันนี้นะบางคนเฟซบุ๊กจูนกาวในปลุกคณิตฟื้นบาดมนุษย์นี่ต่อฟื้นบาดมนุษย์ในอดีตกับหอยดาวโดยซาแต่เคยมาจรงจังเต๋อแต่มันเนี่ยนั้นทอดมาจำเพียงเมาเคยมาจรงเต๋อย่อมาจรงนั้นโมเลกขึ้นใหญ่ปัดปัดปัด ต้องเอาเนี่ยมีนเปคละมนุษย์อารมณ์เศร้าอย่ารู้กดตัดจัดเศร้าไอ้เฟื่อไอ้คนนี้บักตัดจัดเต้าบนนกนกสังคมไหมยังประจักษ์อาการพะเอิลหรือบางอย่างหนึ่งผ่านทายพิมพ์คลายเตาเจียนะอาวุธยาสารหรือกบคิดตะโกสำหรับมนุษย์ยังจังจุยมนุษย์มันได้ไปซาแต่ยังอัดบานโยนชุบบ้าอัมปีตาเรื่องหน้ากูปะเอิลจ่อไปจังบานจีบอกโอนมือโซนดาราแรดสมัยเซนสันไรซิส เอาแต่เรื่องอายุติดทอสังคมให้ขยมบันเป็นเจ็บบาดแผลเจ็บปัญญาชนีเอาแต่เรื่องอายุติดทอสังคมบองโอนเอาตื้อมันขอดีตั้งกระดอยจะเอากระดอยส่งมโนปริจมัดเชียร์เบโรนิตการปริจมัดได้เตี้ยตู้ดตุ้ดโซนตาราสระเท้าจนกระดักกาลักโดนักกระดักนางบุญลีเครื่องคลายตีปีโฆษณาเคย ติดเตี้ยปวดในยังยังติดอะไรมาดีสิสำหรับชอบแต่นั้นประเทศบัตรคนมันไหนเคยเกี่ยโฆษณาวีสำหรับขยมจีเรื่องกู้อ่อยอ่ะสำนักบางคนนะประเทศกัมพูชีอัดมีนดัติประเทศตะปไตรเต ขยมบางทลายในสันสัตอันระจิตมวยในองค์การสหประชาชาติขนมนิ่มจิตขยิวเกติยุกจิเวทมันเกติยุกขยมทาประชาธิปไตยในขนมประเทศกัมพูชีสลับมัดเตอร์เฮ้ยซึบมนุษย์ปีกาสิไรพิบตรอกจ่อย อันนั้นขยมในยีปิซังเลยเด็ดแต่ยังยีดึกจำโจลบาลังที่อิติอักบดอย
À lâu nít cứ bán đấy anh bạn làm dây tôi lia vậy lia một bạn của dân đâu thì nít dân tôi sẽ la rồi ngày nãy nít tâm bao bị sẽ la đây mà nhỉ nè chân nâu nóng bật tay Campuchia cứ chia Campuchia và chia thập bật tay thì và chia thập bật tay nó bị quan tay chỉ chung một bài ខ្ញុំធ្លាប់លើកឡើងអំពីអាគិតតកដែលមានឈ្មោះថាសន្តិភាពឬក៏ណាអសន្តិភាពដែលវាមានឈ្មោះថាគិតតកដែលខ្ញុំថាអស់សំណើនេះគឺនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាអត់មានគណៈបកនយោបាយទេមានបច្ចុប្បន្នគណៈបកនយោបាយដែលណាការកំពុងធំដែលនិយាយ ដែលជាគណៈបកប្រកាសគឺត្រូវបានរបបបដិការធ្វើបាបកាត់ដាក់គុំគំរាមគំហែងវាយដំទាំងផ្លូវអារម្មណ៍ទាំងផ្លូវកាយទាំងផ្លូវចិត្តមហាមន្តអាកាសបងប្អូនខ្ញុំឲ្យដារកមើលប្រទេសប្រជាធិបតេយ្យដែលមានគណៈបកប្រឆាំង ឬក៏សមាជិករបស់គណៈបកប្រឆាំងត្រូវគេកាប់សម្លាប់ដោយពួកប៉ុលពតគឺអត់មានទេបើមានគឺមានតែប្រទេសផ្ដាច់ការបោះឆ្នោតមិនមែនបោះឆ្នោតប្រជាធិបតេយ្យទេបោះឆ្នោតផ្ដាច់ការដូចជានៅប្រទេសរុស្ស៊ីមានដូចខ្មែរគឺមេបកប្រឆាំងគេចាប់ដាក់គុកហើយសម្លាប់ចោលនៅក្នុងគុកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូចគ្នាដល់មានខុសពីរុស្ស៊ីទេរុស្ស៊ីចង់ល្អជាងផង ដោយសាររុស្ស៊ីគណៈបកប្រឆាំងចាក់មែនប្រទេសវានៅមានដំណើរអ្នកតតាំងវិសាលកោអបលនោះជានៅប្រទេសផ្ដាច់ការទាំងអស់នៅភូមិខ្ញុំប្រៀបធៀបតែបងប្អូនគេលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យមានរងនាំបកប្រឆាំងចាក់ដាក់គុកទាំងអស់បើប្រទេសមួយគណៈបកប្រឆាំងត្រូវគេចាប់ដាក់គុកអស់ហើយអានេះ គេຕົកអាណាដែលគេប្រើបានដើម្បីសំដែងលក្ខណ៍ណែលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យតែប៉ុណ្ណោះណាគ្រីអ្នកស្រែអញ្ចឹងកន្លែងនេះពូឡាដែលយើងអស់សំណឹកមានអ្នកខ្លះគេចង់និយាយថាមិនចាំបាច់ទៅហើយគណៈបកមិនចាំបាច់ទៅគូស្នេហ៍ទេអានឹងគេទៅជាបំណាស់ហ្នឹងបាក់សីស្លាប់តែហើយគណៈបករបស់គណៈបកប្រជាជននេះបើខ្ញុំចង់ខ្មាស់គេងអស់ហ្នឹងសុភិរិទ្ធសួន ពួកខ្មាស់គេណាជាពិសេសអ្នកអាចចេញមុខមកកំផ្លយកំផ្លយណាពួកហ្នឹងខ្ញុំចេះតែឆ្ងល់ណាតែពួកហ្នឹងវាខ្មាស់គេអត់ហ៎ឯចង់និយាយអ្នកហើយគណៈបព្វជិជនណាខ្ញុំឡើយវាមានតែពីរទេវាមានមិនខ្មាស់អើមិនខ្មាស់ខ្ញុំចេះតែឆ្ងល់ហ៎តែមិនបានគេអត់ខ្មាស់គេណោះព្រមមនីរដ្ឋលីនដាចិនដា បងប្អូនមានឆ្ងល់ឯខ្ញុំទេខ្ញុំឈួតតែនេះខ្ញុំឆ្ងល់ឈួតតែហ្មងណាខ្ញុំថាឥឡូវចេះតើពូនឹងបោះឆ្នោតទៅអីឥឡូវសួរដល់បោះឆ្នោតទៅអីបងប្អូនទៅជួបគណៈបព្វជិជនណាអានេះសាលូណាយើងសួរថាបោះឆ្នោតទៅអីហ៎បោះឆ្នោតគឺវាមានចាញ់វាមានឈ្នះមែនទេ មានចាញ់ឬមានឈ្នះតារាស្វីតទីហើយបើការបោះឆ្នោតនេះវាអត់មានអ្នកចាញ់ទេនឹងវាមានអ្នកចាញ់ហើយក៏អត់មានអ្នកឈ្នះពីណាគេចាញ់រហូតអ្នកចាញ់ណាឃើញមិនមានគូប្រកួតផងយល់ទេអានឹងចឹងដល់ស្ទឹងសង្កែមិនប្រែចិត្តបាត់ទៅផងហើយខ្ញុំក៏មិនដឹងថាខ្ញុំគាត់ចង់ឲ្យបងឲ្យប្រយុទ្ធទេបងប្អូនទៅសួរគេមើលណា គេថាថាឆ្ងល់ពួកហ្នឹងហែគណៈបកទឹកអីបោះឆ្នោតយូរយូរទៅដល់ដូចបុណ្យណាពួកហ្នឹងដូចបុណ្យចូលឆ្នាំបុណ្យទុកទឹកលេងហែរកគេនិយាយថាហែសបាយអានឹងត្រូវពួកហ្នឹងវាសបាយហែបានលុយត្រូវអីមកក្រាបើគេឆ្លើយថាហែគណៈបកទឹកអីហ៎ពួកបាទអឺហែទៅហែគណៈបកប្រជាជនអីសួរហែទៅហែទៅអីបើនិយាយថាហែដើម្បីស្វែងរកការគ្រប់គ្រងនិយាយថាជួយឈួតទេហែបច្ចុប្បន្នហ្នឹងពេលអាណាមិនអាណាដែលមិនហ៊ានគ្រប់គ្រងអត់ ចំណងអពតរំមេតាអ៊ំអាណាមិនគ្រប់គ្រងគេយកទៅវាយចោលទាំងអស់ហ្នឹងស្រុកខ្មែរឯងស្មានតែនេះអត់គ្រប់គ្រងហ៊ុនសែនណែ
บ่ได้บ่ได้เจ๊ได้จ๊ะไว้ก็โอเคเด้ให้สบายอันนั้นตรึงเด้บ่ติปีគេថាเอ๊ะให้บ้านลุยให้ ពីផ្លូវចិត្តបើយើងពីផ្លូវសឹកផ្លូវប្រជាតបតៃណាគឺពលរដ្ឋស្គតអស់បងប្អូនពលរដ្ឋស្គតទាំងអស់មែនទេហើយខ្ញុំថាស្គតទាំងអស់ពីព្រោះមនុស្សវាអត់ដឹងថាហេកណៈបកឬអីមនុស្សវាអត់ដឹងថាទៅបោះឆ្នោតទៅអីបើប្រទេសកម្ពុជារាជនីសមវាអត់ត្រូវការហេតុវាអត់ត្រូវការការបោះឆ្នោតទៅណាឥឡូវខ្ញុំសួរថាបងប្អូនមិនទៅបោះឆ្នោតនឹងហ៊ុនសែនទៅឯណាក៏ លេងពេកសោះអញ្ចឹងបើយើងពីផ្លូវចិត្តផ្លូវចិត្តគឺឈួតសុខបងប្អូនឈួតសុខហ្នឹងឈួតសុខមែនទេបើតែបើនិយាយអំពីការលាបពណ៌លាបពណ៌ចាំនិយាយថាអាលាមុខហ្នឹងទៅយកលាក់ទៅលាបទៅអាញ់ទៅអស់ទៅអូបមកខំប្រឹងបកស្រាយនេះសម្បត្តិអញយើងហើយដើម្បីសន្តិភាពចេះសន្តិភាពមិនដល់តែតកតយល់មកហើយប៉ាក់ คนแสนគាត់មានទៅហើយប៉ះនឹងសន្តិភាពឯណាដល់រំតឹងរូបមានមានពាក់គាត់ជាមួយហើយប៉ះសន្តិភាពបើតែយើងបោះឆ្នោតឲ្យគណៈបកប្រជាជនដើម្បីការពាររក្សាសន្តិភាពអញ្ចឹងគណៈបកប្រជាជននឹងមានត្រូវការណីទៅបោះឆ្នោតឲ្យអត់ទៅបោះឆ្នោតក៏មិនដឹងទៅទេព្រោះយើងទៅហើយឥឡូវខ្ញុំអានឹងបើយើងនិយាយអំពីផ្លូវចិត្តគឺឈួតសោះមែនទេបើតែបើនិយាយអំពីផ្លូវលៀបពណ៌ຕົកតែងសេចក្តីថាអញហេតុដើម្បីអញ្ចេះ អញហើយដើម្បីអញ្ចោះអានឹងថាមិនក៏បានដែរប៉ះខ្ញុំឆ្ងល់សួរសំណួរខ្ញុំពីសំណួរច្បាស់ច្បាស់ទីមួយខ្ញុំសួរទៅអ្នកហើយគណៈបកប្រជាជនសួរថាហើយធ្វើអីបោះអត់មានចាញ់អីអត់មានឈ្នះអីផងដែរទីមួយទីពីរបោះឆ្នោតទៅអីអាខ្ញុំចេះតែសួរទៅបោះឆ្នោតទៅអីមែនទេបោះឆ្នោតឯកណៈបើជន់ចាំបោះចាំបាច់បោះគណៈបកប្រជាជនបើយើងបោះឆ្នោតស្មើនឹងអត់កាន់អំណាច ចាំបាច់បោះបោះគេបោះឲ្យគណៈបកសង្គ្រោះជាតិ50%គេទៅយកបោះគេបែរហ្នឹងអាគេអត់បោះឲ្យផងទៅយកបោះគេទេចាំបោះទៅអីប្រទេសកម្ពុជាមានត្រូវចាំបាច់បោះឆ្នោតអីបងអត់ចាំបាច់ទេរបបផ្ដាច់ការបូណាអត់ត្រូវការបោះឆ្នោតទេដូចនៅប្រទេសកូរ៉េខាងជើងមានត្រូវការប្រជាជនបោះឆ្នោតធ្វើកូរ៉េខាងជើងត្រូវច្បាស់ចឹងហ្មងចាញ់ភេងមែនទេដូចកូរ៉េខាងជើងមានតែបងប្អូនហើយបានទៅកុំចង្អុលអត់ហើយប៉ែហើយហើយឃោសនា ឬឃោសនាអីវាអាណាទៅប្រកួតជាមួយវាផងបើចេញមកវិញវាចាក់ដាក់គុកបាញ់ចោលហើយនឹងដូចតែហ៊ុនសែនហ្នឹងមែនទេហ៊ុនសែនហ៊ុនសែនហ្នឹងបើគាត់ស្មោះត្រង់គឺគាត់ធ្វើដូចកូរ៉េមិនតែហើយគណៈបាយទេពោលវាអត់មានអធិពលធម្មតាអាការហើយអាការឃោសនាអាការបោះឆ្នោតហ្នឹងវាទាល់ណាបន្តដល់ដូចចិត្តវាមានអធិពលទៅលើការចាញ់ឈ្នះនឹងការសម្រេចចិត្តជួបវាសនាប្រទេសជាតិអានេះវាដូចតែកូរ៉េជើងនឹងតទៅទៅកូន បានទេបោះឆ្នោតនេះបោះឆ្នោតនេះបឹងចូលឆ្នាំគេបាញ់ទឹកលេងហ្នឹងមនុស្សដូចគេបាញ់ទៅរាំលេងហ្នឹងហើយគណៈបាក់ហ្នឹងអញ្ចឹងបានតែខ្ញុំសួរតែពីសំណួរនេះសួរតែហេតុធ្វើអីតើបោះឆ្នោតទៅអីហើយចម្លើយនិយាយថាមិនក៏បានដែរប៉ុន្តែបើយ៉ាងអពិតប្រកបណាគឺឈួតសក់ប្រិយជំនិត ឆែវីដេអូនេះទៅកាន់ប្រិយជំនិតដីទៀតទូរទស្សន៍សូនតារ៉ារុស្សផាន់ស្រាប់ខោជិនបដិការតបិលផ្លាស់ប្ដូរផ្នត់គំនិត ទាក់ទងនឹងហេតុប៉ះនេះបងមិញខ្ញុំនិយាយថាឯងនៅក្នុងគណៈបកប្រទេសកម្ពុជាគឺមានតែមួយត្រូវបងប្អូនសួរចុះគណៈបកភ្លើងទៀនអើចុះគណៈបកកម្លាំងជាតិអើចុះគណៈបកឆន្ទៈខ្មែរសូដាវីតអានឹងចុះលោកគ្រូមិញមកទៅទាំងអស់ហើយបងប្អូនស្ដាប់សូនតារឲ្យច្បាស់ខ្ញុំថាគណៈបកប្រឆាំងពិតប្រាកដគឺហ៊ុនសែនវាយដំកាប់សម្លាប់ ដោយរុស្ស៊ីវាយដំកាប់សម្លាប់គណៈបកប្រឆាំងចឹងណាដោយភូមិវាយដំកាប់សម្លាប់គណៈបកប្រឆាំងគណៈបកដែលជំនះរបស់អ៊ុនសានស៊ូជីចឹងណាចំណាំគណៈបកណាដែលហ៊ុនសែនវាយដំកាប់សម្លាប់បងប្អូនទៅគ្រប់គ្រងគណៈបកនឹងទៅបើបងប្អូនអ្នកប្រជាធិបតេយ្យអានឹងបានគេត្រឹមត្រូវបងប្អូនគណៈហើយគណៈបកវាមានអានឹងបានវាត្រឹមត្រូវពីព្រោះនៅលើពិភពលោកយើងនេះវាត្រូវតែមានចូលបៃដិននិងដូណាល់ត្រាំ វាត្រូវតែមានទៅបារាំងវាមានម៉ារីឡាប៉ែនម៉ាក្រុងម៉ារីឡាប៉ែនហ្នឹងដែលគូប្រកួតហ្នឹងនៅប្រទេសថៃវាមានត្រូវមានអាគណៈបកនៅកូនថាក់ស៊ីននិងគណៈបកអនាគតស្អីគេឈ្មោះទៅមុខវាត្រូវតែមានអញ្ចឹងមែនទេនៅកម្ពុជាវាមានតែហ៊ុនសែនចុះអានណាគណៈបក
na chênh mớ Hun Sen cắt cháu lần hay cái hai được chia tập tay à phải chia tập tay chẳng á bộ pha bên này tập cứ phải chia tập tay cắt sầm lặng à bao con nhom trăng xu ta ta là một con bớt cái đặc chủng tham bay đấy căn của chia phải chia tập tay bờ chủng một bớt đi phải chia tập tay bờ quán tại miền chủng một tham phải chia tập tay cái hai được chia tập tay cho à con nó Hun Sen từ đó phải tập trên bị bồi bồi đấy à cột tổ sai ra mình tì ba chế bom nó căng tại yêu cho ông cô nó chừng ấy đó anh ấy slap bởi sao phải chia tập tay đấy của nó slap bởi sao căn của chia phải chia tập tay và lớp căn bị chia bị chia tay bớt đó nè à cha lẹ cứ việc cắt sầm lấp mình đúng đó là căn bị chia tay Hun Sen cắt sầm lấp sợi dây thiền anh em được nhâm trong bị chia chạy bớt đấy nè bông phồn nhâm bị gì chắc bạc tiền tiền cả nắp bắt để vô bài nè để Hun Sen tha chỉ crom chưa dùng hơi quất tàu cắt sầm lấp à anh em bông phồn tàu con tàu cả nắp bắt lên tới khăn ông chật nè hiên của hiên chạy mục nè cho rùm nè đây mình kết thả hiên thế quam trô khăn ông chật đấy mùi mùi tiết bố phụ thả ế chôn cử cho cả nặng bạc lương tiến rứ có cả nặng bạc tràn tiết nhưng vậy sao chật thô dịp thì thô thì tôi sắp mình chọc chẳng thì bước chẳng dịp bị cả nặng bạc tràn tiết cả nặng bạc tràn tiết chia cả nặng bạc ấy thôi mà đã cả nặng bạc mũi vì to tay thì nghiên cô trùng hồ mũi mà mê đập nón cả nặng bạc chăn tiệm tôi bảo cho nó đây cả nặng bạc chi chấn anh ấy cồn cháo tôi bảo cho nó đây mê mê tôi bảo cho nó đây cả nặng bạc chi chấn thế chứ một chương tôi bảo cả nặng bạc chuyển được bằng cái gì mình chăn bạc ơi kì vô sản lập cho nó dương từ lộ xì chạy ấy mùi mà đấy chứ vì mình ăn chia cả nặng bạc chăn này rồi cái nặng bạc chăn tiệm không ai chia cả nặng bạc chi chấn thì mà chứ nè đã bắt nó lấy cái nắp bạc gì chứng cứ cái nắp bạc phải chi chuẩn này anh cho bà bà con chào phải chi chuẩn á ai nhiên chồng ho đầy lầy còn anh chỉ con chào vậy chỉ phải chi chuẩn kì anh nát nấy cái bao này đi anh nát luôn cái bao này luôn tam ca mưa khơi được bao kì còn tai mê đập non cái nắp bạc đã bị tủ sờ đầm sọ mất cái chế bà con mê đập non cái nắp bạc trong tay mình cho mình cho lại kê bỏ hỏi luôn hỏi luôn trong tay đánh không bị kê mình chết thật luôn không bị cái nạp bạc cả nằm nát hay bởi dương tự bóc cho nó đi cái nạp bạc cả nằm nát anh đứng cái nạp bạc chi chân đơn vì cái nạp bạc chi chân đơn vì nhà mình anh dương Hun Sen có mình được hại anh đứng có ở rung vòn thì ta chỉ tích nhầm dây à chứ không dây vì cái nạp bạc lên tiền cái nạp bạc lên tiền khi nhóm con là trao chơi sống nưu số thần trẻ ta mê đập nón cả nặng bạc lương tiến non mà nút tơ nè non mà nút tơ nè bởi cái đấy dây lưng mà cương khai mới dây lưng cả nặng bạc nhổ bài tập bạc này thật thịt làm bậc tích hợp chứ nhé anh lên nhưng xưa này mê đập nón cả nặng bạc lương tiến ta non mà nút tơ nè bởi cái nặng bạc sân cứu chết cứ non mà nút tơ riết chóng ca bọt chân nấu đang bấy thoạt đồ nói với chuẩn biến tam giả cao bởi chúng ta cái nặng bạc sân cửa chết cứ nôn mà nu bình chọc bình chôn mà nu đàn bây ai mà nu bỏ cho nâu ai cái nặng bạc sân cửa chết đàn bây cái nặng bạc sân cửa chết tới đặt nôn bạc tệ rưu tới bòm ra bạc tệ chết nè ấy cho bởi cái nặng bạc lần tiên nôn mà nu tới bởi nà cháu ơi nôn mà nu tới bởi nà nôm mà nu, từ ao bọt cho nó ao bạc lương tiên, đang bay từ đất nôm bạch tê, đang bay từ bầm rai bạch tê chìm, thế cho bọt cái nặng bạc lương tiên nó ắt cho chúng hồi bàn có, chứ nôm tới nè, thôi mà đã thì vô bãi cứ kẹt vớ, đang bay so vậy nhà rô ta còn rô ta mà dạ ta bọt cho nó, hãy cái nặng bạc muốn prăng chân sự cam một tiếp, đang bay ở kia bọt cho nó ở khuôn anh. Nằm bê kia bỏ cho nó đi khuôn ai sẽ niên ni sơ văn à lâu kìm xuống ta ta cả nạc tập lên tiên nôm mà nụt tới về nà cứ ta hoàn hồi chứ mà nế cứ nôm mà nụt tới cả nạc bạc chăn tiệm mà nôm mà nụt tới cả nạc bạc chăn tiệm cả nạc bạc chăn tiệm bỏ cho nó đi Hun Sen bỏ cho nó đi cả nạc bạc dư chân chân miền này thá
cái nặng bạc lương tiên ngò bao ơi tôi phơi cáo thì con tay từ non cầm lãng tôi bắt cho nó còn trở chân phải cả anh em về giang mình khi nhóm còn xuống đấy này anh chăng chúng lâu đi cứ dương ai chăng lâu ban chẳng cho bà thả cái nặng bạc na đầy hôn xa anh cắt sổng lặng phơi bà bắt anh em cứ bóng ổn khăn ông chất tự con cổ cả nạc bạc nâng tư mình khó thể công tháo cả nạc bạc nâng cổ thân nạ ra hôn sáng cặp xâm lập cổ thân nạc hôn sáng cặp xâm lập nâng ấy đá chi cả nạc bạc sớp tự nâng chăn tiệt bóng ổn cả nạc bạc nâng để hôn sáng mình cặp xâm lập cả nạc bạc nâng cứ sớp tự nâng chăn tiệt hôn sáng tờ dương sớp chăn tiệt hôn sáng rừng cứ sớp chăn tiệt là tìm chuyện tầy tờ dương sớp chỉ mùi chăn tiệt bạc ca tổ bút rừng cứ dương sớp chỉ mùi chăn tiệt và đây về nhiều mặt đó nhiều cháu chưa sụp nổi đấy nè và đây vừa này su thắt tai no mà lúc tới nè thỏa mãn cả nắp bạn vô bay mối vì xôn rá từ một cái nắp bạn vô bay nhóm bằng ông ca chặt tăng lại chả nào sầm quan đang bay no mà lúc ấy bóc nó ở chả nắp bạn nhóm hơi từ đằng no một tí ấy dùng cả nắp bạn nhóm nó ở từ chơi và vẫn ra nhóm no mà lúc tới nè ăn dở mà nè đã ra hẳn anh lấy những người bạn chỉ nhóm tha chứ bạn gì mà dương mình tới từ phương ba rất bạn สมาชิกที่ดำเนินการนี้ยังกรุ๊ปนิวไอซ์เงียบใจยังมีใจอังพีละขั้นติดกักเลยเข้าด้วยคือในใจอังพีละขั้นติดกักไต่สำรับกันนักปัดในนิ้วจอลนาตีอะไรที่เอาใจกรุ๊ปละขั้นติดกักที่กรุ๊ปละขั้นติดกักกันนักปัดเรื่องเตี้ยกรุ๊ปดำใบไอ้ดำใบไอ้เอาใจเอาใจดำใบไอ้จะวัชนาวได้ชั้นเตี้ยหรือดำใบจะวัชนาวได้กันนักปัดยืนชนหรือก็ดำใบจะวัชนาวได้กันนักปัดเลยกำลังจีบมาอุตส่าห์เอาเลยยิ่งสู้แต่เบอร์ซันจีบมาดูตรงกรุ๊ปมาร้อยเพียร้อยและคันติกะระบบกันนักปะตาบานกรุ๊ปนั้นตาใบเตยยิ่งใส่บนกรุ๊ปและคันกันนักปะตัวแต่กันนักปะนั่งวิ่งอัดบอชโนบ้านอันนั้นคุกกูตกใจเต๋อแต่ท่านนี่ไปอัดอันนี้อัดพังกรุ๊ปและคันกันนักปะนั่งไม่ตัวบอชโนบ้านไอ้ปะชันเตะแต่ปะชันเตะและคันติกะกันนักปะชันเตะ เว้นแต่ปอนี่จะมวยหลักคันติดกับคณะปักเลื่อนเดียนก่อนนี้คณะปักสมปอนี่ตาไอ้เจ้าบอกคณะปักสมปอนี่มันดูจะบอชนาวได้ปักมูลฐานมาไหนจ้ะอะไรยังสู้จ้ะไอ้เจ้าในคณะปักเลื่อนเดียนนั่นกรุ๊ปชันเตะอะไรกรุ๊ปหลักคันติดกับบางใบจะบอชนาวได้สมคณะปักใหญ่ปนยึดแต่บ้านในคณะนี้นั่นก่อนนั้นสมปอนี่ตาเหมือนจำใบไอ้ตัวจะบอชนาวได้ชันเตะเอาเดียวเลยเจ้าจะโซนร้านยี่นี้คณะกูลำดองไอ้ขยมแต่ไหนตีขณะกูลำดอง คือกองปักปอนมาหน้าตั้งอ่ะขยมอ่านนัดขยมกรุบสลันนี่แต่เราบอกปอนยืนแต่กระทำต่อสู้กับเราเมาหนึ่งขยมเหมือนจำไอ้ตัวปักปอนมาหน้าเตยไอ้เวทเตอร์ไปเอาไอ้จำหนึ่งเตอร์บอกปอนมาเนี่ยไอ้เวทเตอร์ไปเอาไอ้จำหนึ่งเตอร์มาจบอ่านนัดหนึ่งเตอร์นัดนี่มาเนี่ยมวยเตี้ยบอกปอนนะขยมยืนปีจมัดจบเรื่องกงเกมบนหนึ่งโจตัดเอาประเทศตะวันตกมวยสำคัญจำได้ตีมวยการบอกชโนด ระบบกันนักปักประชังที่อาจบอชโนดเอาไอ้กันนักปักการอำนาจบานประเทศนะก็เคยฟื้นบานได้ปนท้ายเติมมิ้นกาดอกโดในโยบายหรือก็กาจอจาในโยบายหรือก็กาเฮาท่าสำรอบสำรู้ในโยบายสำรอบสำรู้ในโยบายมันเนี่ยโดยที่คนสั้นก็เคยได้บอชโนดจีกันจับกาวกดจวบแกมอย่างมวยกันนักปักฝุ่นสเปกดีต้อนแต่มิ้นกาดอกโดบอชมิ้นกาดอกโดอัพจีกันจับที่กันบ่อยที่อัพที่ฮอท่ากันนักปักชันเตะขมาย บอชโนตเตอร์มันเนี่ยกันนักปักเปลืองตีนนะบอชโนตเตอร์คือวินนอมเอาอีทัศน์สิทธานั่งรวยหลวนเซนเทรีนั่งแต่เมียนการบักเลงกันนักปักเปลืองตีนนั่งแต่ตัวบานลิขิตอาจจะโชว์ชุบบอชโนตบานมันเนี่ยสักการ์เมจุนมวยจำนวนนั้นคือเตอร์บานดัดเลงที่เติร์ดเตจีการสำรวนในโยบายวิทเฟอร์เอาอย่ากาบอชโนตนั่งวิปัสสาวะนั่นอันนั้นคือบอกเตอร์ตุนเซนเนี่ยคือมันของเต ปั้นไตตุยตะเวงสุนมุระยิ่งเคยกันนักปักเพลิงตีนนั้นคำตาคิดสำกัดคำตาดาวคำตาสำลดคำโยอ่ะและคันติดตักนั่งตกก็ให้มันลุ่มมกกับริมกับให้สำลดมันเนี่ยดับใบปดตีนเกี้ยวไอ้ตัวตามคลุ้นแม้ตัวตามชันเตะบอกเกดีอันเนี้ยตะเกียมันตามอันนั้นยิ่งสหายยุ่งใส่ที่นั่นยิ่งไกลคล้านะมันเนี่ยอะไรคิมสู้ทางใจตาเสียบานประโยชน์ไอ้มันเนี่ย บางยืนเพื่อการสหายจริงกันนักปักเพลิงตีนกิจจับมาดองมวยมาดองมวย
ประมาณทั้งไงมันนั่งจับกระนักปัดเปลืองเตียนหรือปัดตะบองสัตว์จับสัตว์เมย์สู้ท่าเต๋อยืงค่อมตะเกียดคณียืงดำไปตะบอชนาวไอ้กระนักปัดปัจจุบันเนี่ยเต๋อหุ่นแสนเมียนยกยุลต่อยืงเมียนชกจับโกนเจ้ายืงซีดิเมียนชกจับโกนเจ้ายืงซีอัดกึ่งโกนทำไมก็จับโกนเจ้าซีอย่างเชิญบานจริงสิได้คลายการมาสลักอสิได้คลายการนั่นจะตะเกียดอัดจ้ะอัดเมียนไปยาวอีกเต้มันนี่บองปอนได้ขยมใต้จานแต่ในเจนในสกปรังได้สกปรังได้สกปรังครอนแต่จนจิตสบายขมายบุญสลับแต่ลิจวนก็ก่อจนจิตสบายขมายแต่ปัดบัดระเบิดป้อมเกิดปะเอิญเป็นอยู่พวกลูกสกขมายยื่นกันนะปัดเปลืองปีนมุยก็จับก้นจังซีมาดองมุยมาดองมุยให้ครูนไอ้เดบอชนาเรฮุนไซมันได้เลือดแดงจังมุกต่อตั้งต่อวะท่านนั่งกู้แก่เฮาท่าสมนับก้นจังครูนไอ้เหนือเกิดแบกซีอ่ะนั่นปีก่อนเจ้าทุนไอ้กิโยแบซีตะกอซีมาดองมวยมาดองมวยอันนั้นตายยืมเต้าตัวทวายมากรมใบซัดให้ขึ้นปุ๊บใบซัดนั่นยืมบอกตะกอโกนยืมซีมาดองมวยมาดองมวยดิเพียงส่วนใช่เต้าติดจ้าระนาจมดินนะพลักกินใหญ่ตัดต้นพลุ่นบอกตาเนี่ยต้นพลุ่นไอ้ต้นพลุ่นดาวใบยืมเทือกไว้ก็ได้เต้าเทือกดาวใบតើយើងបាតកម្មដើម្បីអីដើម្បីទីមទីអ្នកកម្មកោធ្វើកោតកម្មដើម្បីអីទីមទីប្រាក់ឈ្នួលមែនទេយើងទៅទិញផ្លែឈើទៅលេងឪពុកម្ដាយកូនកំមុំដើម្បីអីដើម្បីស្ដីដណ្ដឹងមនុស្សធ្វើអីក៏ដោយគឺត្រូវតែដើម្បីឥឡូវយើងសួរតើយើងទុនភ្លន់ជាមួយហ៊ុនសែនដើម្បីអីដើម្បីអីឆ្លើយយ៉ាងនេះដើម្បីអីដើម្បីកុំឲ្យមានអីនៅនយោបាយគឺទុនខ្លួនដើម្បីសម្រួលសភាកាសភាកាមានស្រួលឯណាហ៊ុនសែនចាប់រលងាយហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាម៉េចមានន័យថាកាលណាយើងកាន់តែទុនខ្លួនយើងកាន់តែជន់ហ៊ុនសែនកាន់តែមើងងាយហ៊ុនសែនកាន់តែសម្លាប់យើងចោលទីហ៊ុនសែនគាត់មើងងាយនរណាដែលអន់ណាមែនទេគាត់សឹងស្បោះទឹកមាត់ដាក់ក្បាលណាទីទីខ្ញុំនិយាយអំពីចៅរតនៈនៅបោយបែកបន្ទាយមានជ័យបងប្អូនចំណុចល្អមួយរបស់គណៈបកប្រជាជនណាគេមិនងាយដកមនុស្សសកម្មនៅក្នុងគណៈបកឯងបើមនុស្សនឹងប្រព្រឹត្តខុសជួយមិនបានអានឹងត្រូវផ្ដំទីតោះយើងឃើញមែនមានផ្ដំទីតោះពីព្រោះអានឹងវាត្រូវតែផ្ដំទីតោះប៉ុន្តែបើមនុស្សនឹងខុសអត់មានកម្រិតដល់ផ្ដំទីតុដាក់គុកឯងខុសត្រឹមលក្ខខណ្ឌទីកណបៈឬក៏ធ្វើឲ្យកណបៈប្រជាជនចុះខ្សោយគឺគេដកមនុស្សនឹងដោយដំឡើងបំស័កយើងទៅមានពេលខ្លះយើងទៅរៀនអំពីរបៀបគ្រប់គ្រងរបស់កណបៈប្រជាជនយើងទៅទទួលស្គាល់កណបៈប្រជាជនមានមនុស្សខ្លះគេត្រូវតែកាត់ទោសឲ្យពួកមនុស្សនឹងវាខុសច្បាប់ប៉ុន្តែមនុស្សនឹងអត់មានខុសច្បាប់ត្រូវផ្ដំទីតុជាប់គុកជាប់ច្បាប់អីទេប៉ុន្តែមនុស្សនឹងវាសមត្ថភាពអានវាធ្វើឲ្យខូចបច្ចេកប្រយោជន៍បាក់បង់នៃការគ្រប់គ្រងគណៈបកវាធ្វើឲ្យគណៈបកនឹងវារញ៉េរញ៉ៃអានឹងណាគឺគេអត់ដែលដកចេញទេគេតម្លើងឲ្យទៅអង្គុយកន្លែងមើលខ្លុយនៅអង្គុយកន្លែងមើលមេឃមើលផ្កាយគឺគេលែងប្រើឲ្យគេតម្លើងរឿងចៅវាសនាជាឪពុកជាប់គុកបងប្អូនគូណាស់តែដឹងគុណគាត់ឬក៏ដឹងគុណកូនដែលត្រូវលះបង់ទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយមានមនុស្សខ្លះយើងមិនគួរទៅប៉ះពាល់ពីព្រោះមនុស្សខ្លះគឺជាអ្នកស្វែងរកសម្លេងឆ្នោតជាអ្នកស្វែងរកសម្លេងឆ្នោតនឹងមនុស្សខ្លះគឺជាអ្នកដែលតស៊ូលះបង់បើយើងអត់មានគុណធម៌នៅក្នុងខ្លួនយើងប្រព្រឹត្តភាពសាហាវព្រៃផ្សៃមែនទេកុំច្រឡំណាបងប្អូនហ៊ុនសែនសាហាវសាហាវតែជាមួយគណៈបកប្រឆាំងទេជាមួយគណៈបកប្រជាជនហ៊ុនសែនអត់សាហាវទេអញ្ចឹងមិនសូនតារាចំណាំតែនិយាយចេះសកុនទីហុំសូនតារាគឺមនុស្សទេពផ្នែកទឹកគឺជាអន្ត្រីទេពផ្នែកទឹកសម្រាប់ពួកជនផ្ដាច់ការតែសម្រាប់គណៈបកប្រឆាំងសូនតារាជាអ្នកបំរើដាច់ថ្លៃណាពេលណាដែលយើងសាហាវដាក់គ្នាឯងណាពេលនឹងសត្រូវមើលងាយហើយបើយើងចង់សម្លាប់គ្នាឯងគេជួយបន្ថែម
chắc mà nhóm trâu rừng lý khóc thuần này bộ ôn nè khóc thuần này để được nhóm dây pi chậm mấy tìm mỗi cư mà dân bọc sau này kia tới cái nơi ta chạc cái dân si đã lên ông nghe bà cho gì không hay là cái chạc cái dân si hỏi dân ta si cái này ai là tiền đứa chỉ cháu ra tầm này nên nè con nè con cháu vì sao mà nè cô ta đang con cô ta lực đồng cán cô xa nên tôi chỉ quạt tàu ấy cái đó cô công tờ bắt qua tới cô anh nên cô chỉ quân dùng bắt ở bốc nát sâu vì giả sầu miền ca lẹt bóng cho cốc để xa con xanh anh nên cứ chỉ lương quân tập thoa mũi để dương mình ai tập bát bán luôn mà nên thông thiên á mà lúc đấy mình chọc châu cho mũi cái nặng tập gì cho mình chọc châu cho mũi con sen đi cúc xí bay cả hố mà hơi dương từ phơi lương mũi đã có áo vốn á mình thoa mà đã thì mình thoa mà đã thì mình chân mình bong ổn dốc sơn mà rát phơi mê lần non thêm miếng quân tập thoa chiên tì ho đây chạy miếng này tao mình ui sợ còn tiếc sơn mà rát cứ chỉ tiện đặt đặt non mà đó bom ôn sắp đắp sơn đà ra tam sơn đà ra cứ miền này thợ bom ôn rứ mà nu đá treo ấy rứ mà nu ruộng sạch cả trăm treo ấy mình đấy bờ bom ôn mình đấy tự ôn cái bao chùm bùn mà nu đây là ác ma này dùng đây là cấp chu chết ắt con đất hòa mình đấy tự xả heo được bộ chân bờ đại ca tự chặt con trâu là bộ chân bờ đại ca chặt con trâu luôn này si nè luôn ấy cái si con trâu luôn ấy hay thưa là bây ở mai bông sạch luôn này tam sơn ra lò chiều pray cho mình share video này thì pray cho mình được tài tiền tu được tu sơn đà ra sát khâu chân bắt đại cả công thuyền hoặc đồ nắp cầm đất dân miền đông cái tệ mùi đài rừng ấy dân do khô các bà dân prà từ lưu mà nuốt ác quân đất thỏa sự phép cá là khả năng bật tế cầm chí đó nè bà tuân phân tới hôn sai chốc chặt con cháu xì anh ấy ba trâu tuần lần bây giờ tuần lần tới mình ấy hôm sáng chặt con chào dương sĩ hay dương sĩ con chào dương đại anh ấy cuốn sách bằng thiên đạo bát tỷ mùi pray cho mình share video này thì các anh pray cho mình được tài tiền tu được tu sơn đà ra sa khâu chân bát đại cả lắc đồ nát của mình hôm mình này tới cổ rê lên nơi mà đây hay nhóm nơi tạm biệt và nếu so với bọn phụ nữ bất tiện rể cho luôn bắt tập tâm hội bạn trở lên mà bây vừa bốn chui chiết cùng hội bất tiện chiết lẽ cho từ khung rồi bỏ đặt cá cùng rú của rể khẳng chướng dạng bình lên con bốn rồi bỏ bọn phụ nữ pha bị chiếm miên đập lấy cái bộ này và tay dù nè ắt tập lý khắc chính đôi cái xuống xích tật các nhà răng vật thuộc đại sông ao cắt bẩn thòi nâng tắc cùng rôn nâng mua lực hãn tới bán chốt sai đôi cúc xa bò đầm miên tổng ốc chìm xếp bò đầm miên ai kỳ rít thả rốt ọt lùi anh nâng thư thơ dô ngàn nâng chân những ai châu xu thập bởi dôn tam cái xuống xích tật cách rồi bọc hôn ọt lùi vậy hơi tờ biết đây rồi bọc hôn ọt lùi hôn mà này tớ bật tế của rể tớ chạy lùi rứa có tớ hào nạ vi đi dô sốc xin đi tớ chạy lùi rứa có tớ hào nạ vi đi dô chúc bác nà chúm lối mà rơi phía rồi cứ tớ chạy lùi mà vốn khinh chuôn cái gì đi hút mà nấy tớ khá sọ mau bà răng mau tớ ấy mau chạy lùi hút mà nấy tớ chụp bắn tớ thì ai tớ chạy lùi hút mà nấy tớ có rê tớ ai tớ chạy lùi bông bà ôn miền khuyên mê đông non Thái rứ cổ mê đông non Việt Nam bên đây cái chân tớ trai bà tích cái tớ thì ai cứ cái tớ tùm nét tùm nôn vi nì dô anh ấy tùm nét tùm nôn vi nì dô bà tớ bà ôn thì ai xô thật chúc hút mà nấy mình đốt thả tư tâm nhạc tâm đông video mê tế chỉ rụp hiếp thọt bầm ốt xâm đánh tế chứ bạc nạ cứ quạt tư quạt trân tay bình chốc bình chốc kê ai mà rọc xì được nông bà tế càng bà chìa mà rơi bê rơi quạt tư để bà chồng bà chồng lại tự xây nạch vân tay mình mến chỉ cô đau rửa bọc quạt tế phụ thị mà vốn xu thả là phụ ảnh chứa nên ấy phân mà nãy tâu của rế
bạch khát có trơn tại phía để chụp của rế chụp rập thang thì bao của rế có trơn tại bằng hai nhóm tí sắc đàn là phương bì xoăn thịt hiếp hơi có bạch khát trơn tại bên chỗ của rế nâng út bì cạm bùi chí ôi mà rộng xí được nó bởi cạm bùi chí anh ấy có tờ rồi chẳng bọn tay cô lòng nâng rồi bọc qua tờ nâng mến tờ bì chô bì chô tê à bì chô bì chô nâng có chụp bà có thử thật phơ à cô lòng nâng khá nông chất đài tờ cứ tờ chạy lùi à lấy dưỡng con ta chọn mưa thật tới chẳng mưa hôn bà nét ná bùm bà nhà bà tờ nạ chạy lùi bàn bà mạng hai ta lùi nó vô một đặt cho một hôn sáng rư cô chìa lùi rồi bọc bà tình chiếc cao mơ bà răng tờ chụp bôn tờ chạy lùi lưu thầy chụp bôn tao bà bàn ấy chạy bàn ấy mà nét chạy lùi chụp bôn bà bàn hôn sáng chui tức chạy tư tiếng sốc tập tiếp mình là ổ nếu chẳng con ổn ảo ý tiền chẳng ngay bán chí nạn nà để tư vật tiền cho con hôn sáng chết là chạm đặc cục nế đưa cho thách xây thả mùi tí tí châm xì thỏ nế tí bay nè tí vần nổ tí buôn nè bà chạy bán nâng cư xâm chẳng thì nó chỉ miễn chung chân dương mà nhạc tiếp được vi rắc á chẳng răng vật thả vi rắc định khẩm còn tư vật tiền cho con sáng chạm đặc con sáng khăn bài thì khăn cho bóng nào đứng chạy mà nè à lâu tâu cửa rê nó chụp bạch hơi bóng ôn dưới mơ nơi khăn ông ra bài ca phòng chạy và tới cảm chí miên chụp biết bóng nó chấn cho anh chuyện kì nâng bóng nó bà răng của miên bóng nó là rốc bóng nó cổ rê bác à nâng nó cứ sắp đách đã chạy lấy kì mà nhưng nhưng con cháu xưa thằng chạy nhưng mà dưới lẽ cả nạn dân tịch sốt thật tơ sốt ra lướt chấm mất ni mau này dây khó rư có trái trái chứ như ai sốt thật chứ không mà nát đa chạy lối anh đang ao tờ kì ao tờ ai chạy kì bán miền sở mặt thì chạy lối kì miền ấy khó mà đây miền ấy khó mô rì bộ ra khó hay đây tiếp bố cái nạc bạc bà chí chấn khi dọc à bất tí ca đã xong tiền bất tí ca xong tiền nâng chỉ bất tí ca à xong bằng chỉ bất tí ca à xong bằng à xong bằng như vậy tiêu để hôn mà nay kì tao của rê nâng kì thương đôi rung đôi cầm chung ấn vô ná miên xoay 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 hồn căn cầm rong ca thật cho nó nà nó nâng bất tí ấu xa lì miên kê tự thao khôn sáng còn là thao hỏi đi trên rụp hiệp bài thí lý anh ấy cắt tôi mến tên này anh ấy cắt tôi mến tên không mà vốn là rồi bao kiểu nó chăm lưng lên đấy cái thằng cũ ở chăm chăm ấy cái chạy xoay bên là Facebook cái anh luôn này là tầm mơ lên mặt đằng thế cho nó là nó có cái chú cái chỗ đó hôn sáng nó cho thao quá còn là thao hôn sáng xót xoay lắng cho như rụt bài thi cục tên mà vốn bị mốc có miên bị cao có miên nế là lý ủi nhóm hiên mơ đấy nhóm bướm mà vốn văn đi mà mấy cái thao được cứu mấy cái mình mất từ mà vậy mà nè anh dùng đằng đá hai pin nó bay muốn chặt đầu mấy cái chơi gì ngon lắm chồng à mấy bạn có được thao khôn sai vinh bây sao có hiện cho mấy bạn bị thở được thao khôn sai à lấy mình đang chơi đầu ngay ấy khá là cái thao xong sai mà nè nâng lọp miền ấy đấy à nhưng mình thả thì còn là thả lúc bay thì ly nâng bạc quá bỏng thốn bạc chứ mà thì thắp hôn sáng chẳng rầy, à lấy cho lòng ta hôn mà này là bạc chẳng rầy à bà phút bác bác hôn sáng chẳng rầy à rút thọt, khi không thọt, ọt khó ao nâng bà màn thọt mình bạch lý xong rồi mình bạch lý ngắt ở chân buôn trăm cho nàm mới sau đó ta thao hôn sáng xớt, à rút thọt nó mà đang bị thật lục tam nào đó trên bình Facebook ấy nhìn này, xôn ra ta, bà tạch vô chặt lúc trên liếm ạ, nhóm nạ nà bà hoa rút chồng chồng ấy nè thì ngoài lúc nhóm ta lúc trên liếm, lúc trên liếm mà đấy bao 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 ôn dưỡng nhưng mà bốn nhưng mà mưa nhưng mà mình mưa liền cái này bắt đầu khơi tới chỗ cái nát đấy khơi sai khơi kịp thoát à anh đang tới vô thoát còn tập cung mà mình cắt to rồi cung mà chồng hiên theo thoát hôn sai tới nồi nè à mà chồng hiên tiếp cứ cài bảo rụng cài bảo mà đưa tập bớt và đi mà anh đang ban như vậy thôi bắt hôn sai chẳng ray bao bao ôn khi đi khom mà lẽ rụng ai cái chân đang vui còn là thay xót trên soi trên Facebook à lấy nè cái thứ khơi sập bao mày tăng bớt hôn sáng cắt tàu bật tê ô xử lý nâng
quát mến tới sự bao người xa tới kia tập tù squal người xa tập hôn say nên chị ắt thì riết hôn say chị tê và đa chặt chị đấy tê anh nè có cái tàu à sống tôi nó nè có cái tàu đây nè một thầy ô xử lý nâng phải chung nâng kia ơi phải tê na chỗ đấy na cái ơi thì hao tập hôn say tới mui đi anh nâng bàn hao thật à sầm bao một hôn nè nè một thầy một cái tàu không phải thân yên thay của tàu có phải à riêng bạc tập tê tàu tập nè xin rồi. À lâu kia chùm niên nha, cái này bài chút nha, kia chùm niên bốc, bốc cái à, tam tu tu nó bây đa bốc á, sợi sọc, bốc cái người đi. Cái ta nó cười tí, nè, hôn mà này, chỉ mũi nâng cổ rê hàng chừng, cứ ở sử dụng, chỉ mũi nâng cổ rê hàng thứ bốn, cứ miên thiết phân xa nè, nó anh cười tí, cổ rê, bật tích cổ rê hàng thứ bốn, tổ tu sqol rô tha bì bào căng bụi chìa, hơi bàn tổ tu sqa cung, ai chả đồng, nè nè, bàn tổ tu sqa cung, hôn mà này, dàn chất nước rẹt tiết gì phật. Cứ cho anh nó một sai mô, cứ cho rụp hiệp mô. Anh nó nói, tàn bất, anh ta chơi lùi đã là một. Nhưng mà thật sơn ra nó dây trăng. Nó dây trăng trăng mấy tế. À vây, cầm chẳng thẳng. Đại bóng phá ôn, mưa khơn, khá nông tập bóng sọc xài, khá nông tập bóng Facebook, khá nông tập bóng xa bóng đồng minh, rồi bóng xa bách hạt cạc mà xe nà bà đây. Khá nông tập bóng đồng minh, rồi bóng hôn mà nét rước con dây thật tập bóng đồng minh. ประปวนสับสายหรือว่ากันนักปัดไปยืนจนต้องเอาได้ยืนคืนท่าสมบ่าวมาสมบ่าวมาสมบ่าวมาสมบ่าวนั่งคือเชี่ยวเหนือสกังเต้คือเชี่ยวเหนือสกังเต้เอาไว้ตื้อเชี่ยวเหนือสกังบางคนแต่ดาวขจายลอยเก๋ให้ไปเชี่ยวจนหนักซ้อมยังไงจะบ่ยืนอันเหมือนจะเอาขจายก้มใหญ่จังนั่นเองใบเก๋มันสำลังคืนการจำดันไปยืนนะ กี่มันจะเอายึดใจบอกกันนะจะเอายึดใจกี่สำลังคืนไอ้ไปยืมเอาไอ้กองทัพยืมนี่เป็นขวานเปล่ามันเนี้ยยืมนี่ชิคกี้พายผมนอนระวังเกตีอ่ะไอ้จุ๊กนี่อาเกตทอดนี่แกไม่ได้ทักใจลุยดิปีมดอุดดังวะปีมดเกอุดเนี่ยแกจะอัดเบ้าไม่เมียนปีกันแหละอัดเบ้าไม่เมียนปีกันแหละอาจจะนอนมุ่นมันตอนเมียนประปวนสอบสาย Facebook กันนะอักใจลุยเก้ใช้ยาสัตว์สัตว์สกุลตรี cái hao tham mà chết nè nà nè nà vậy nhưng an không bình tĩnh à chơi lưới kia kia thà chơi nè kia thà chụp bắn ao lưới chơi pi quan là nên là pi liên được mà quan liên là kia thà chấn ao lưới chơi mà quan liên là kia thà đìa kia thà mệt kia thà ở rộp kia thà răng nè anh ấy bàn phật đau cầm chơi chừng luôn bay rồi liên là kia thà chấn này kia thà mệt nhưng trong an không bình tĩnh mọi thằng tây này ấy mà nét của bạn á อันนั้นเบาลงตัดตีมวยนาครีเนี่ยใส่ผลิตหลุนอ่ะแล้วเบาตั้งแรงยิ่งน่ะอันนี้พุทธิราคินฮัลลีอัตวันเคยเฉลยโซนบรรทุกฮัลลีบ่าโซดาวิดนะอัตวันเคยเฉลยเคยเคยหอยมัดมาโรยบรรทุกหอยมัดมาโรยบรรทุกน้อยนักบ้านเนี้ยโซนบรรทุกชายยาสัตชามาโรยบรรทุกวานเนลสันฮักห้าสิบบรรทุกไอ้สมบัติมาโรยบรรทุก ในโกลทำไมสลันตึกได้มารอยประตูอันนี้มารอยประตูเชียงลานปักกังห้าสิบประตูอัดฉบับสุนสาราเนี่ยมารอยประตูตีตีชายยาสมัยกระห้องโซนประตูอุณหภูมิเจ็ดโซนประตูแน่ดานี่เชียงสุขันมารอยประตูบนนี้เมียนมารอยประตูคริสตินาลัสมารอยประตูเรียกสมัยเซนมารอยประตูเรียกซอกมารอยประตูโรสดารา กะไว้ตัวได้สู้ได้นะวันนี้มัดวันนี้ฉลาดฉลาดนะโอ้มันทอมาดาตัวสู้มาดามารวยมันตุ๊กมันทอมาดาหมดนะกึมมานั่นนะกึมมันนะปีนดาวมารวยกึมใจนี่ไงเฮาจุ่มนุ่ยขยงกับใจเบาไหมนั่นได้เอาใจเบาไปเลยกูสู้เด็ดฉลาดอย่างตรงขยงโซนนะซอยตรงนี่นะขยงเรื่องไหนกูสู้ละ ตอนนั้นทุบจันเบาอับเปี้ยจมลุยนึงเฮ้ยตัวอวดทาคนใส่สบายได้หรือเต้ถ้าเกิดช่วยกรรมวิจารณ์ได้หรือเต้ขยมโซนดาราคือทุบจันเบาอับเปี้ยนั่งขยมเติบแต่ดังกลอยเปลวไปเฮลจีประมาณชั่นนำนี่เต้ไปเฮลจีเนี่ยจัดมาเพย์ชั่นนำเนี่ยขยมเติบดังเนี่ยนี่ถ้าบอกปรามชั่นนำจ้ะขยมเห็นใจมุกมุนเก้ขยมโซนดาราคือทุบจันเบาอับเปี้ยจมลุยนึงอยู่นะบอกเฮ้ย ក្រោយមកបានខ្ញុំដឹងខ្ញុំដឹងក្រោយមកដូចជាដូចឆ្នាំខ្ញុំបែរដូចឆ្នាំ 2005 ខ្ញុំសិក្សាសារភាពមុនឆ្នាំ 2005 ខ្ញុំ
khi ông nói từ chỗ hàng chục núi tăng việc năm cao của mũi cao của bảy cao của buồn mà đây cho năm pi quan cốt pi quan mười quan pi nhưng phải chung hôn sai bậc cái nó nè đắk nông bậc tê ăn rạch chip chui cướp tư khỏi bài giờ cho năm pi quan trắng nhưng sai đặc tiệp tam trắng của nó khi ông mặt đằng thao chui cái chơi gì đó của nó khi ông đằng cày tiêu cái bao pi thay cho con chục núi ắt sầm nón nhưng phải chung ông mấy ban miền biên chục núi miền sầm nón chứ mấy ban chìm biên à chục núi nâng chục núi ắt sầm nón khi ông đằng pi đại kiệt vừa thứ spin kỳ sổ nà bà hãy xôn ra bà vô nó không chanh bông hai khám ai chiên mặc ra à lâu nâng còn nâng là chanh bông à bị chúng nuôi nâng vô nâng à chúng nuôi cái thao ô sập đạch bởi phục lúc của ông trò trời nè cứ ông rạch chiếc kì bắt đầu chúng nuôi ôi khám ai dân khi kì chui khám ai dân bông ô nó ơi đòi tập bên nhóm đâm một nhóm vô cần đặt chút tập hình đây chúng ta chống một cách vô à chạy lời kế mình bỏ ông đặt cháy thả chi chúng nuôi à lâu nè bị chủng nuôi nâng cứ chập đàn ta chủng nuôi miên sầm nón nâng chủng nuôi ất sầm nòn mà đấy chứ bạn đó là tiền khỏi một tiết cái bậc ta tu lên cái ta ô âm rít chui bậc chủng nuôi mà nó liền răng pi rồi liền chân mũi quan liền cái chập đàn ô ta đó là tiền à lâu phải chỉ chút đằng ai tha ơi ta ta à khập bơm đâu ấy chúc nhi đứng ai chủng nuôi đứng tay bậc cạnh rồi chạy kê anh đã xong và chi chốt nè đó là chi chốt đang đánh cái chốt cái laser bật cái laser bằng hai bằng một cái laser bao laser bán cứ cái bao ở rút phim sầm bầm ở rút phim sầm bầm cứ hôn mà này tao dùng tới cái miên stray stray cái miên hole cái miên bẹt rong ca cái miên chuột mà nuốt trong tử tao tao làm ra tới cái miên tao mà nuốt trong tử ó mau và rắn tới cái miên chuột mà nuốt đã tao mà nuốt tao tao mình tới đi sầm bầm mà nuốt cái thật chồng อันนี้มันพอมาได้แล้วผิดปกติของตัวสกอลเติมน้าก่อเกสมาคุมได้อันนี้คือท้ายใจตามปัดดาวใจลุยเกย์กรุบตึกตีมวยมวยติดอันนี้กิจสู้ถ้าจบบ้านมันเอาใจลุยเติมฟื้นไหมบ้างบ้างยื่นมันไอใจเกย์รอโฮดบานตีบางคนสู้เนี่ยรบซีบางคนใช้ลุยกู้เก็บบางวันลุยก็ยกลุยนั้นตัววินิจูหายเก็บบานลุยปีกำใจนั้นยกมกบางตัดลุยบางตัดเสียแต่กันบางตัดการงี้เอาไปจีจุนได้คนมันไหนระบบคนยังยืดรวมมันแม้ใช้ลุยโยมบางตัดการงี้บางตัดเสียแต่กันจะต้องปฏิกรรมใจใช้ลุยโยมมาดักชั่วคนสั้นยมบอกบ๊อบไปชี้จนท่าชี้อ่ำน้อยอย่าบอกคนสั้นอันนั้นไม่แต่ทำไมยังเวทแต่นี้นั่งแต่รถตัดฟืนการเราไทยปีใบเรียนเนี่ยอ่ะโหนะประเทศไทยปีมันก็คือเชยลุยได้ถามได้ก็ไอ้เชยลุยหน้าได้ประเทศก็เชยลุยยมไทยดูบอกโหนะมันเชยลุยกับเมียนปีเมียนอาเมียนกับน้าต้องอัดกับไหนอ่ะเชยลุยอัดกับไหนคือเชยลุยยมเป็นล้านยมบอกอุดเกตฟืนประเทศพักซีเปี้ยได้อัดลุยเปี้ยได้อัดล้านหนึ่งเตอร์ล้านหนึ่งเกือบพลายคือลุกเตะแต่เนื้อจะสมใดกินเนื้อทีอันนั้นเมียนฮูฮาใจลุยเกี่ยวมาม่านเลยขี้เนียใจลุยเกี่ยวมาม่านเลยขี้เนียนั่นเองก่อนแต่ใจโยมาติ้งสมไปละฮูฮาสีใจเปียกออกมาเมื่อนั้นเต้าเฮียนด่าอันนี้แต่ได้ตามใจเพลย์อันนั้นอย่าเอาปุ๊กใจลุยเจ้ามาเสียใจมาม่านเลยขี้เนียใจตั้งบางหางบางเต้าติ้งระบาดระบาดแต่บางการจะชีวกรรมประกาศเต้าริกนั่นเองจังบริจาคจีบกรรมเต้าใช้ปีเมินเด็ดริกเต้าริกเต้ากู้ทเวอไอครูสาทเวอไอครูนายเมียนจีแบบเพียบทุกทีเมียนเป็นนักจิตกรรมดาวบอกการเงินครูนายอันนี้อย่าหาว่าใช้เมียนกำนันจังยังเสือกสู่ถ้าตาหุ่นมันให้ใช้ลุยเด็กขนาดแบบเพียบตีมวยหรือก็ใช้ลุยขนาดแบบเพียบตีปียังเถื่อนชาวนาใช้เด็กขนาดแบบเพียบตีมวยคือใช้อัดกำนันใช้ดาวแต่ใช้บอร์ดเต้าไอไปจีจุนน่ะซ้อมให้ปัจจัยจนนักดาวใช้การเฉินเหมือนบ้านเหมือนการเงินปัจจัยจนได้กู้ปัจจัยจนรถตะเถื่อการในสหไทยรถตะเถื่อการในอารักรถตะเถื่อการในมาเลเซียรถตะเถื่อการในจันรถตะเถื่อการในกรีรถตะเถื่อการในประเทศญี่ปุ่นมาบนจังมีในท่าใส่กระนาสกุลใช้ลุยนั้นยกหมดดักชมพูนเซนมาดักกระเป๋าโยมใจใจทำน้อยหรือมาพูนเซนอันนี้เนี่ยอันนั้นไม่ได้ทาซอนรับเต้าแต่หนี้ยัยมันหนี้ยัยมันบานตีมันหนี้ยัยมันบานตีเพราะอันนั้นมีสำคัญตบพนาทับเนี่ยเจ้าบ่ประเทศ
nó để mình chơi lùi, anh nó dạy trời. Bất tế nó để mình chơi lùi. Dương trâu chơi lùi, đã bây giờ một ác thì quát xe tạch tạch. Bùng rít, bình nó chạy cầm luôn ấy, bằng cách cả nghĩ ôi bà chị chân. Má cá đại dương đau thật chơi lùi kế, đã bây thư à sầm bẩn. Hơi thật bao kế tham mình thật chơi lùi, tham miên kế tục quán trô, miên kế tục bẹt cầm rộng ta miên ấy nâng á. Nhóm xôn ra nâng ơi, để lọc tranh bao bà biết chấm nuôi nâng. À lâu kì kết thắc bao bà chì chôn bàn tiết để đào tu thư chè sẵn bằng. Bông ôn. Nế, cái nắp bà chì chôn kì khóc ôn nó cổ rê cái đôi nước. Cái đám tù tù cái đôi cái thác bàn hôn mà nét đào tên bà tinh đi bà tinh nó nâng kì thư sẵn bao vết á. Chì hướng sau nê ta cảm tế để xôn ra cái dây. Prê cho mẹ. Xe về đó nê ta cảm prê cho mẹ tay tiết. Ví dụ lại ta. Tu được tu xôn ra. Sạc kh bạn thấy mình ai chết là đau chơi lui kì mà nát bây giờ nát đau là chơi lui kì đau là chờ hôm đau là xong tiền kì thế bằng ổn đau chơi lui kì hơi thư này vô một đặt cho một phần sai nè nữa nghe đau là chơi lui kì ta tiêu nè tự dưng ai bằng tao sẽ được cách rừng mò mũi bằng tao càng nghĩ ơi phải chỉ chuẩn vừa tu tiền bật đi nè cầm nợ càng nghĩ tao tiêu nè chơi mình không tiền tao chơi vô một thứ ấy chẳng bạn chỉ ở lâu nè thì khi chuẩn cái này trút xì cái này hướng cả xuống ở lưới lúc bạc ca thì quạt thôi tôi đã chơi lưới kế được nhóm đạt thắng tích ớt lưới bạc bạc khá miền tây thì mình bà nè có nhà xã thả lực rút này nè mình rút tiếp này tập thả chân năng vi phuôn bà phây bốn hôn sáng ớt lưới mẹn cho nên nà bà chết thả xôn ra dây trời rồi thả bị bảo rồi bảo con chênh lý khắp mình ấy cái xuống xe thì cần nó mong xuyên rồi chấm sờ róc sẽ cái đây một vần và tiếp lưu bị phục lục cho nên các chơi lui như từ vần từ một chỉ hướng thò mà ta phần tai kia mến đau phương nhạc mông đau được chơi lui kia là hô thấy do cả các chơi lui nâng vô một uốn thà chỉ ở máu gì đó mà không xài tì chơi ban tờ giờ lui mới thôi ấy giờ lui một cỏ sang xe thì cách một bằng cất ca nghe một bằng cất cùng luôn đặt bay bằng cất ơi phải chỉ chuẩn bị ca nghe phương ắt không tệ thì lúc bây giờ chạy lui vào nhưng do mà bằng tay càng nhiều chỉ chuẩn phối hợp chỉ chuẩn biến càng nghĩa cứ tay bằng quân tay gót gót mới là tập tiếp tay xong kề ấy anh ấy được dùng dây chân nhưng chạy lui mà mơ mới bằng tay một bàn hàng một sọt một bàn hàng một bàn tô một bàn hàng cả tiêu nên đấy bây giờ chi mà cầm dương đá cứ dương bàn lui bằng vần lại bàn tay bây giờ chạy vô mà xì chai thì ơi chúng ta chạy gì tiếp đó nữa được cái này mà dương dốc xây lưới bờ tây máu dương bờ bằng tay chi vật cam xây được cây thằng nông bờ tây cam được chia được như là từ chi chuyên miền càng nhiệt phước anh đang xây được cây trên đá dương trong xây là hốt ở ấy đây bờ tây anh đi ở miền khơi đi đào xây cái căn đất trắng bằng nô bờ chi chuyên chụp căn đất trắng mà nụ ở càng nhiệt phước căn đất trắng ông đào căn đất cần miền đây bờ tây bị phục lộng na bờ tây âm rơi bờ tây sang ngập úng nó chỉ bờ tây mà ha sợ thay kim đại chạy đào phong bồn vậy nên bất tế tham ái nó cũng chạy náu ý mình đây tham ích mình đây tham việc ăn đặc nôn bất tế sai sợ pram chăm nam ấy nếu là rút đặc nôn bất tế mình rút phong tì chạy náu ý phong pray cho mẹ share video này thì càng pray cho mẹ đập tế tiếp tu được tu xôn đà ra sẵn khao chân bất đạch cả phát đổ nắp cùng nền bất thiên đã bắt tì tì kế pral nét cho chỗ ai xâm lắc bóng ổn anh anh ấy chỉ tư sẽ đây tu từ ở sầm đa lư nà thế bắt tay chlốc bên chẳng nơi không bắt tay cầm bên chìa mong muốn mưa nhưng lưỡi ác so sơ mà để dạy cho mình đấy nếu bắt tay chân mấy bạn khi mà xa dạy đường chân thì bước chân thì sẽ bô rương lên bắt tay chân cao mà na thì cung bắt tay pì ông lê đang chụp bắn nắm bắn nè đại cao mà na thì cung ông lê phúc ân lễ vì bảo tác chân chết chân nâng áo tới xâm lắc chân chết chân biên chân chết chân khá tròm lên bán bài cả nóng tôi lê nhà ân lễ bình nâng đồng bằng nè đây chấp bốn cực cực mong chân nà chấp bốn vì bảo chân nâng áo tới xâm lắc chân bọn bốn mơ rừng chân chếp xét xâm bố trên kia rừng công công rừng ly lên chia rừng nè lý sư lông Bruce Lee Bruce Lee ở sâu lên bác cho con lên cho nó bác ông lên nế anh nâng kìa nếu có rừng chân thì cái này rừng ưu sáng cười nè bác ôn rừng khả mai để bọc bài những sáng khả mai nâng cứ chìm mê tốt chốc chốn chìm môi bố ạ tạp bệnh hai bố ạ tạp bệnh nâng cứ bà ưu sáng cười nâng ôi mô sầm lắp bác ôn ấy nế anh lời
dân khơn chắc đầy nơi khá nông bật tế Campuchia quân mang tháng ngày này khơn hướng sáng quân tăng niêm chìa cả nạc bạc bật thiên cả nạc bạc bật thiên chứng bàn tay tăng nẹ chọc chầu môi trầm luôn áo ấy mốc xâm lắp bóng ổn đầy đại áo ấy hiện ta xâm lắp nâng cứ túc sắc chân chân đi chung bọn tôi khơi ra lịch hạt hôn sáng tay tăng nâng miền đất nông nông miền đất ảm rất là tiền nè ảm rất lo phục bài gì môi thí nhóm phong cả nơi cái nạc bạc bạc trắng này nơi lâu vai lắm nè tiếng mùi bọn tôi khi nhóm dưới muôn trong nơi xâm khăn nơi cái lại nè khi nhóm dưới bị ạc xô xá lấy nhóm dưới tiếng mùi hiếm văn lạ bên nè đại bọn tôi khơn mình nụ chọc chôn phải nhà xa tôi ô tiền bọn ổn cứ block công tỏ tặng block trâu tại mà đó nè hết ấy bị pro cái pro bọn tôi dương đại ban chọc chôn dù mấy cái ai mà sầm lặp dương tì cái một ô tiền bên trong bên trôi dưỡng đang bấy thôi và giàu rồi bọc kế tiếp rút kế trong vô một mốt kế trong vô sân á đáy chỉ mùi nâng bấy sai hai kế rung phớp rung chốt rung chúa nâng liếp sạc cả rạc nâu cả đạc mà sẽ lắc để kế tay tăng mà nụ mà cô đừng để à cả đạc mà sẽ lắc đứng nát thơ mà nụ chú cố tác mà cô nét khác mà lúc sáng mắn còn ban ai câu muối đã yên flop mi là video thì liền nhầm dây của mà nói mình dây là sao nè phải làm video của mình cái đoạn miền ai cũng đau để khơi chặt tung cả rốt chặt cả rốt ôi lúc ông lúc vừa rồi đi chợ đó tại ban ai câu mà chầm hiếm á cũng đau có yên mà luôn á đau có yên rê cho này đó tại ban ai câu phí đau cái thét nước này và đòi cắt bột lía à nè cắt bột lía đau cái thét chân bên luôn cho nó đau cho một đồng anh đang ban ai công tam bất mà nuốt ta đai ta muốn á còn ta ai công sao thưa nuốt phải luôn á mình thưa nuốt phải luôn mà nuốt khác ta đai là miền ấy ta con luôn như vậy đốt ta khi ăn miền ấy cho bác thôi mà chết đòn hao bị cho trong mình lưu bệ ạt tất khu các ba chứ mà ta lâu nơi ta mà ta lâu ta đai phân nơi như một như ngầm mắt nơi ta đai mà tới còn cả đắng mà sờ lắc thưa nuốt phải luôn đấy còn là cả đắng mà sờ lắc khôn sai ha tay tắng thì ti bắc xa có nhà mà sờ lắc thưa mà nuốt cả sờ hai rồi rồi mía cho luôn nó được bằng cho anh nó mất chặt đá mà chặt đá chặt đá không cho nên cứ vi các bạn là miết đặc lắm vẫn miết đặc trà thì và ta cách đặc mà sẽ lật ta rứa còn ai câu mùi nữa cứ thêm một chút mong bôn touch bộ nào mong bôn đang nắp lì hay nâng nè hay nâng phải chia cà phê khum mùi nát cái anh chàng kia lì đại kế miên crop khăn rót sạc pi sạc bầy bởi vì miền cọc khánh trầm trở miền bạc khái đẹp sạc bởi vì miền cọc khánh miền sạc đẹp trầm trở nâng bởi chia cao phía phùm ta môi nạc anh càng chiếm à tí môi bởi chia cao phía phùm tí bì bởi vì miền cọc khánh đẹp sạc trầm trở à môi à tí bởi vì sao khai khai ta môi nạc anh càng chiếm mình bạch khát tê bởi vì vì chữ bạc chia à môi ơi bằng con khi mình tay bẩn ly mình tên cái miếng sạc nè sạc sờ rồi cái thay nô bốn á nè xong lại phun cái rục đã cái hào hộp của phê miếng khác chỗ cái bài của phê nó mà linh tâm tay mà tay bằng con bảo phải chia cà phê phun bàn đài câu muối nó phải chất chọc cho các bạn chúng nó mình phải cho gai dòi đi cái phúc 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 đốt ba là nâng mốt được thầm anh nâng miếng này thầm mấy châu trí dây dòi ra อันนั้นเนี่ยอันนั้นคือเราตีสไลโซนรามวยเนี่ยนาจำบ้านตอนปีหนึ่งวันเนี่ยนาจำบ้านมาเซ่ตาด้วยมีสุดเต้าตรงนั้นโจตีสไลโซนรามวยอะลองวิ่งอ่ะเกี้ยแต่จีบปลีตรำเต้าเนี่ยอัดไอเทมคนเนี่ยเต้านาเกี้ยกระรุกจุกการโจด้วยจัดตรงกระเบื้องขโมยอะไอ้เจ้าเนี่ยเกี้ยมีสักเตะนะสักปีสักใบเออหนักน้อยด้วยเต้าแบบร้อยบรรทุกนั่นเนี่ยน้อยหอยมากร้อยบรรทุกโอ้ฉลาดนะ chúng ta rồi tôi mình tao à đã li ui mà rồi mình tụ na sao tao à út miền này thật à
miên ở ai tì mà nè anh ta lý kê trăm trâu kê miên sạc tẻ kê miên ai sân thán kê miên cọ khánh nâng thân với đông thơ bồ bà ta ọt á à kê oi khó kê phép chú mô ta hãy nha kê oi anh thư bà chia cà pì nè chú mô phải nha hãy kê oi ai cầu mùi anh nó ngọt bà con khăn cho con xanh thịt anh nó cũng bùm bùm bà mặt khúc đi miên đà miên đà bông hãy nè chìm xếp bếp bón bắn là miên bón đi anh kê đào chung vinh bông khám mau cái đòi xong bếp bón khám mau cái bộ bà chia ca bia phùm á nếu cái nông phùm bên đã ngóp rồi bị ò này em ấy bị bán sập tay như ai cầu mấy bị thưa tí chạy tí chọt nói chặt chay cái cho chặt ô là chặt chay cái thưa trong tu khơi lan à thay cái can trở nên những ngang của vi tu khơi na riêng nơi lan cái chặt mà tô cái chặt phong cái chay chuyết đây nhảy thì lại mà lưu sai tu còn dây tu à út cứ mê tạt ọt út cứ ọt mà quần là nó cứ lâu dậy chắc là nó cứ bắt đấy hết cái bàn xong ra thở block mà vẫn cứ tự lao vào bên này miên bom ôn khla miên ôn bom cả tệ là ó nét khát mạnh có từ to tăng chỉ mỗi phụ cho trốn đại mộc phải cho phải trốn ôn tin nói tại tiền là dây mình trâu khnía miên tê khla prà bị toa tên khnía được nóng xá rứ được nóng sầm lên à phụ nóng vì do à xa là bao dương nắng tha dương nắng bò đi ha tê tha dương nắng chơi bò mạt ta bớt dương rồi tới sơn ra thằng tới miền đại khla nè miền dương khla bao tu thừa sập bao đấy lúc này miền đại tâm cả tê ra anh mình lúc các ba lên anh tê anh nâng hai cứ chỉ bộ à lúc các ba là anh lúc các ba lộ tại anh chọc công bị trong ô tiên anh bộ à các bạn bộ anh nè tàu chọc vì tha anh chơi bò mạt vì tha chơi mình đăng thay anh lúc các ba chúng ta dương anh miền đại tâm cả tê vui chùm nuốt tôi cho lo là xa đến tha bởi lộ các ba lộ tại chứ các mấy thái biết còn là cho lo thật bởi anh lộ luôn hào ấy nó sầm hồn lộ tại anh từ anh tôi có đăng tháp bo thì hà kê mày nấy tôi vô cái châu châu bán cho ạt biết tôi có đăng tháp đi châu tại cái nhóm lộ mưa nghe sầm bạch hồn sàn mưa nghe ảnh bo thì hà kê chân tại anh lộ lộ bán lừa mà đã chặt pi bình đẳng tất tôi chỉ ca cầm riêng cầm hành chân á bong ôn công to tăng cho môi bộ nâng ở sạch công to tăng lúc nè để hôn sai tay tăng để dương khơi anh ấy khơi mua nâng cả đời nè để hôn sai mình tay tăng cả đời áo để khơi nè trong châu nè còn để xua sọc tục thon mà đa nhà tây nhiệt ấy á nên cô giấy công và ô tiền nhà nên dương đặt xa chỉ mất chồng mà nè dương đặt xa chỉ mất vô dương công do không ai nào chỉ sập tay của nó bị cầm thực khác bật tay bật thả ô tiền gấp block đó rứ có mình bắt nè khoai mình bắt mưa khơi sân nhà mình xuống block nó bom ôn mê rốt mắt bởi cả nai dương bạc với chóng lên mốt bởi cả nai dương bạc tốt vì sao ôi đại dương này tôi dương tôi liêng cái đôi của mình nấu chọc lầm này bọc liêng của mình bọc bạc này công bạc của nâng ở sọc anh nâng ban chỉ khi nhóm đi dây tha cái bà bọn ổn ai mốc xâm lập thì dương thì bọn ổn anh mà nên chân tim mùi lập tim bì block nâng mình đi thác công to tăng tí tí khi nhông tự trẻ to tăng lịch tận công to tăng công chạc rộp công mình bạch ấy tì nế à block nâng xây mình đi thác nạc lạc khơi block khơi block mà công to tăng môi thác bởi cháy đón kịp nhau xa mà mình bạch lôi to bình tì bụng nâng ạp miên ấy kháu tay tí kịp pra mốc là bây giờ ổ tin mà nụ tiền ạp miên đi kèo cái này nế chấm ổ chút bạch tí bảy khi mà dây tí tư sức đây còn được thỏa ba sầm tách ạp kẹt mà hà xe nà bà đây đi chô hồn xa có bất chi mà nung miên còn được thỏa mẹ nè có ớt thơ hình chẳng thế có ớt pra mà nung mà nế đàn bây oi tơ cầm chặt mà nung có thơ gian một chút này vì cho lòng bình chăng ở khơi thì thiếp cầm sát nên thiếp tức chả rất là bọc con quất mình mến chứ mình nụ lọ thì ngồi mình nụ lọ tôi đi xôn ra thế mình nụ đáy sở lãnh giúp tịch thua lọ rồi hôn xa anh thương chứ có ác lãnh giúp tịch thua quất bằng hai luôn quất chứ mình nụ sạch thua mình nụ ác quân sạch thua mình hiến bảo quân quất bảo vị thí đều chắc chung rất lòng lắm chắc chừng rất tập chất là bọc kì nè
tam rồi dắt prà prà nhặt chọc chỗ đau tập ốc tiền anh nam mình trâu rùm cho môi phun anh tới cầm tịch nên anh tới chọc anh đặt cục nhưng thắt chắc cái là hôm tôi lớn tâm khinh chặt xuân chân thi của mang tên nhưng thà bởi hôm sang chắc mà ngay mà quan mà nổ chuẩn anh nói khiêm nào sang khẳng bộ nhưng thà quật chắc một ngay mà quan mà nên và ta mấy cục quật mình chắc mà ngay mà quan hôm sang khát hai hôm sang biến xanh thì sốc sờ mặt tập hiếp về xa tay sẽ cái đấy phải khát rồi bọc phải chỉ chân chúng ta bay ao quất miến xanh để sốc sờ tiếp bẩn to mà quất tay tay bẩn to bẩn lại mà nuôi khai ba bẩn to mà nuôi bẩn lại mà nuôi khai tua tay mà nuôi khai tiếp quất bẩn sốc anh đang đu bay sát soi sốc nâng sẽ cái đây thầy khai soi sốc là sao khí mất nhé bộ sự việc chúng cứ quất tay để chặt mà nuôi cọp bóc cọp bóc cọp bóc cọp bóc cọp bóc cọp bóc như thế quất nâng rẻ sao lùng nâng chặt nâng chưa riêng rồi hồn ớt chốc tì bờ cà na dương sao dương ớt miến là tập tiếp tổ tổ tăng cho mùi quật công cho lòng thao đuôi cả nặng bạc chăn tiệt khám ai tôi bỏ cho nó hôn sai nè hôn sai chốc chặt thì sao hôn sai chắp rõ ớt bần tay ớt chắp mà đó mà rồi tì cứ chắp rết xa ca bần lại ai ca khai rồi bỏ dương ai ca khai rồi bỏ bởi chi chốn thất nâu thất thề nè dương chung mấy tiên bây nè khám thạc bờ dầm bách nhiên cốt ngật thỏa khán ông niếm chỉ bật thiên cả nặng bạc chi mình chết tận đào tay tăng ấy dù tư thì tiếp tăng chết bao buồn nếu không có nặng bát cái mình chết là đào tay tăng mà đu dưới là cả đang mà tao lắm thừa chỉ cố được trong thang ai không mua chứ nè mỗi sân chết tận đào tay tăng an tập prơ mà đu nâng cứ prơ tay tăng nâng prơ thì nâng thì tiếp nâng tay tăng để na ơi nè bạc màu mà trụ ai chứ nè từ hôm sáng tay tăng đấy bất cứ cả nặng cam mặt cá chun bạc cồn nên đấy cứ nặng na để từ ấy dân nâng cứ từ chun bạc cồn nên bật thiên anh lúc bật thiên tàu ca mùi tàu chút bật khuôn anh đang miên tao vốn đấy sân năng Canada miên đấy miên là cặp play kia miên cho bạn này thật khi nhông chơi thì tàu miên là nam miên là cái tàu cái trái trái được khi Facebook kinh doanh cho bạn thật tàu ca mùi đấy kinh doanh cho bạn ok nè mình tàu claim cho anh chơi thật tàu ca pi tàu lướt đánh cái ca bay bị kết lối mình tàu tư một con du lôi đây là tàu một con du nâng kinh doanh chui chân kinh doanh tàu vậy mà nè hộp đôi kia về mật mãn thế bay nè quân thôi bật không nhom cho chất nè mà sơn lại cho chất sao mà nâng trong ai lừa kì hơi miếng giật đây sang ngọc cho chất sao mà đừng lừa kì lướt lên để mất kẹt nè miếng kì miếng quân là thua mà nè anh đang được không sọc máy đấy mà nếu kéo đi bom ôn chứ còn mà nói là cú chân đôi tê mạch bắt luồn đôi đi xuống chiến đấy còn đừng miếng nói là cú chân đôi gì nát mà nè từ hộp đôi nặng mà giờ đây đừng hộp phải đặt hầu phải chọn spear một tiết nữa, ở đây do bán xuống chiến nữa, ở đây miền được là bọc đạn, bọc tàu phải đạn spear bình lan thế nào, và đây nhưng mà đấy nhưng mà đây thì nhưng không, tạm mới đến chỗ bọc tàu cá spear thế, và đây trong trong dây được sọc khăm ai, được không sọc khăm ai, chỉ là cái nhóm cứ chân này, cho chân xăm á, nâng lư, vì đây là ở thì là cái nĩa bay nè, bay nè, tới trái đó mà nè bay rồi, nhóm à xăm á, bọn á lư sọc chặt nhóm. Snap sợ bài ớt chưa được lắm em ạ ớt đi cho chân chân mình ớt đi chân là nó cứ miếng cho bạn nè thật hai hôm sáng tiết cho bạn tôi chứ sẽ nhé hôm sáng này hôm sáng sẽ nhé bậc tất cả nạc cam ca thật pro ca mùi nè mình trâu si sạch claim cho anh chơi thật pro ca phi bê kết lùi mình trâu tư bằng con du pro ca mùi ê chân tư nè hạt tờ lê khá và thiên cái nặng bạc và chia chân hôn sản đặt chân là mong thật ngò bỏ đi bà phôn có là chân cứ tay tạng đá đi buồn trong cơ trong cảnh anh ấy xong khăn đi kê trong buồn đi buồn trong cơ nơi khăn ông thì phục lục dân đi bà cả na kê cầm chắc bụng phê rồi vẹt cảm rồi bụng chú lì giống này và thắc nhầm dễ chơi là dùng tiền người chúng ta bị buồn chúng ta trong cõi này mà giảm phản nơi không có tiền cam chỉ ăn miên phụ chơi là dùng tiền miên tài phụ miên tài chân rồng cru đó là khăn này đòi xa phụ đặt cả hai bệnh viện bị chơi là dùng miên cứ hôn sai nếu mà phụ lâu cái này miên ấy chơi là dùng chưa hôn sai cứ do bờ tây cam một chi tự đập non đời bụi mà còn anh đang chơi là dùng mày bọn con miền bắc tây thái miền này, mà đấy bắc tây na còn miền đây, miền bắc tây có đây hàng chế, đại âu cho bài khách còn cho bài khách,
អត់មានទេម៉េចអឺនៅកូននយោបាយមន្ត្រីអឺប្រធានប្រសិទ្ធិអឺប្រធានរដ្ឋសភាអត់មានទេអានឹងហើយគឺជ្រុលនិយមអ្នកដែលជ្រុលនិយមជាងគេគឺហ៊ុនសែនបើចង់កម្ចាត់អ្នកទុបស្កាត់ក្រុមជ្រុលនិយមគឺត្រូវកម្ចាត់ហ៊ុនសែនទុបស្កាត់ហ៊ុនសែនសម្បត្តិទុបស្កាត់ខ្លួនឯងត្រូវកម្ចាត់ភាពជ្រុលនិយមរបស់ខ្លួនឯងជាគំរូមុនសិនយកប្រទេសកម្ពុជាទៅជារបស់ប្រជាជនកម្ពុជា anh ấy không biết chơi chung, bắt đầu làm gì đây túc bắt vô cái chỗ mà lấy sân bóng quân chỗ là nè đây chưa là dùng cứ hồn sai bởi trong công chắc hồn sai tới công chắc luôn ấy bằng cạp luôn ấy bọc luôn ấy chỉ chưa là dùng được nó bật cam chưa ắt miên là na chưa là dùng hụt hai trên cả nắp bạc mà chỉ chung sơ bay thấp tầng bao chặt cái đạp cúc ấy à nên chưa là hụt hai thôi mà nên nếu không bị phục lộ chuyện này đang bay cầm chắc âm bơ phê để bạc cắm cứ kê trâu bà sẽ thả bắn lâu cà ruột nè sẽ thả bắn lâu cà ruột cứ kê ọt bà cả nắp bắt này vô bái rứ kê ọt bà mà nó ai kê chuẩn đi ôi tiêu hót thế làm vậy trong cầm chắc phê để bạc cắm kê ông biết nào từ tay tăng nè từ tay tăng đã lúc sạch chung kê từ tay tăng đã hút mà tốt đúc từ tay tăng sát sát trái ở miền đi cứ cái miền bà quân rồi bà kê cứ FBI rồi CIA mà nè FBI CIA kết thuở ca sớp ẩn tích tầng thân từ tám cầm rập chết nâng ẩn rạch chết cho nên không có thể cầm bởi chuyện tờ nhạc chọc chô nâng ai tư cầm chặt không chô lì dũng rư cầu bằng trạp phê rồi bạc cam chẳng mách cho sự thang bán ruột sự thang bán ruột miên đại ọt anh nên để cái nhóm giấy thật cả lối chạy mới tôi được chú cố ta mùi tiệt nếu cái nông bà tế Campuchia bà sân chỉ miên công chú lợi dụng chúng ta miên là miên cứ không giải này bà ta bà sân chỉ miên công chú lợi dụng mà nên cứ xua thả ta chú lợi dụng ấy công chú lợi dụng cứ vì miên công chú lợi dụng bà nạp à vốt công chú lợi dụng hàng xa trong chưa là dùng cầm đất miễn bay lên khó khăn này mà đây đã ra khẳng thì cái dùng dây đã bay lên khó khăn này chẳng đưa vào đây và tại khi còn là trong dây thằng trẻ Hun Sen ấy bà sân dì hôn mà này bằng các cái nạc cam bà cà xếp bằng cái phê được bạc cằn xếp bằng cái cương nhiên xếp bằng cái trong chưa là dùng hàng xà trong chưa là dùng bà đạp bà vụt anh ấy trời bố ca cầu bằng crap đang bây ra xa xăm thì sọc bà tiên chết cứ chìa phía ra tách rồi bọc đi vô bà tây mà nên chìa phía ra tách rồi bọc bà tiên cả nạc bạc tí bởi chân cả nạc bạc bởi hôn xanh tàng niêm chìa bà tiên cả nạc bạc ách bằng cơ cừm đang bây ta cầm chặt bộ chú lưu dùng bàn rừng ấy bạc lương tiên mà nay bà cơ cừm đang bây cầm chặt bộ chú lưu dùng bàn rừng ấy bạc tâm lăng tiết mà nay bạc tâm lăng chết mà nay bằng cơ cừm chú lưu dùng vô tâm lăng chết có chìa cả nạc bạc mùi đây lương tiên có chìa cả nạc bạc mùi đây chẳng tiệm cái máy có chìa cả nạc bạc mùi đây Hun Sen có chìa cả nạc bạc mùi đây còn là cả nạc bạc nó về thông vì miền ca con trâu thông theo bà tê hả nâng giấy tám tiệm cả nạc bạc chứ chân sự lâu đây trong những bên trong trò chơi to tăng cho môi xôn ra trò chơi cầm đất tên ai miền ấy dùng mà to tăng chìm xét xâm bách ở kẹo mà hà xe na và đi đi chôn xài xâm bách miền ấy mà to tăng cho môi xôn ra xâm bách miền bạch nha ấy mà to tăng cho môi xôn ra được tên này dùm ạ bởi xâm bách mạch na của chúng bạn mặt nạ của chúng bạn ta sẽ bách miên cầm nứt ấy bởi to tăng và cuốn và trên bay cả phim mà sẽ bách chẳng cho nó ra lắm sẽ bách chẳng này bánh nha sẽ bách tên của chị bạch nha tên của chị nè à lâu sẽ bách mà to tăng như mới khi nhóm bọc nhóm thang chân ba bật thiên cái nạ bác ác bằng cái cừng đang bay tên công chặt này nà mùi khô ha bà Hun Sen chiên này chưa là bằng trầy bằng cái nạ cà mà ca đang bay cầm chặt bộ chưa là giống trầy bạn ta thích dùng bay trái cái chưa dùng miếng bay vào phép này đi nè bạn ta không đi một thiên cái nặng bạc mong sao nó đâu có ai bắt bạn đây mong sao nó đâu có thiên cái nặng bạc mua thì ngay con ai bắt cắt cái nặng cam cà nên là bay từ từ xưa cái nặng bạc chưa chuẩn bà Hun Sen bật thiên cái nặng bạc phải chưa chuẩn ai bằng cái nặng cam cà đang bay từ cầm tết cái nặng bạc được chăng rương ấy mong sao nó đâu bật thiên cái nặng bạc sớm bốc nên sớm bốc không mình ai bắt cái nặng cam cà từ xưa cái đồ xanh bà Hun Sen chỉ bật thiên cái nặng bạc ai bằng cách cái nặng cam cà mui từ sân kết từ tan cầm tích cái nặng bạc cầm lăng chiết rừng ấy cái nặng bạc cầm lăng chiết cái nông niêm và thiên cái nặng bạc mình ai bằng cách cái nặng cam cà từ cầm tích hồn sải sao nói tao không chút bắt nơi này
Chloe. Tao Hun Sen prao tu ni ti ai chi prathean kanak pak dambei te bkaan kanak kamakat. Kanak pak pachay chun na men chi rathapibal ti. Kanak pak nye chubak kư kanak pak. Khoan na tha pak nâng teo kan rathapibal. Pon tay rathapibal men chi kanak pak pachay chun thử bai chay chubak chay. Ani? Prathean kanak pak mui ai te bkaan da chân chân ba na nâng na. Xem đạch đau tu ni ti khô hơi. Xem đạch khô thông nguồn nặng. Khô hơi khô thông nguồn nặng. Đây khi nhông dễ dàng bởi phân bản ai thử bản. Phân tài. Bà cả nai kinh nghiệp phi chú là giống nâu Campuchia không miên tê. Bộ công chú là giống. Bà miên cư hôn xài. Không miên là nai chú là giống chú hôn xài. Nên cả đạp bản chú đi. Để xông bây tê. Đã chọn bốn đó bấy bánh rối chú là giống á. Rồi ở trong bánh bà quạt bê thì bà bê bánh rối. Cứ chú là giống mày hôn xài bà chạy bán bà bê bánh rối. Mà đây, mà phụn, cái nhóm bác rút của mình, ta kê ta cầm chặt cái rõm nè, nó lươi bị phúc lốc, chúng cũng vẫn lươi phúc lốc mà. Lươi bị phúc lốc của tên nào đâu tên nào đó. Ta kê ta cầm chặt cái rõm chú lưu dung nói được nghiệp nào. Cái rõm chú lưu dung miền bầy, cái rõm chú lưu dung phát đáp bảo vốn, cái rõm chú lưu dung hẳn xá, nâng cái rõm chú lưu dung cầm đình. Cái rõm chú lưu dung phát đáp bảo vốn, cứ kê cầm chặt nơi phát đáp bảo vốn. Thế cầm tích mà, đừng có phê rạc cảnh nha. Mà nếch, công chú là dùm hăng xa kế bầu trạc. Bầu trạc bạc. Nếch, không khí giải quyết mất đất. Công chú là dùm hăng xa, nâng công chú là dùm hăng xa. Công chú là dùm hăng xa đối chí nơi sọc bà răng. Nơi bà tì bà răng miên. Nơi nông bòn kreu bà tì bà răng cắn cắt cọt mùi. Để tự do tất đây kì. Nên chôn triệt thiện tạch nơi nâng viêu. Nơi ngược bạc bầu chúng tôi vì bà hăng xa đục tiệt tình ly. Nên bất tiết phải chi chút bất cổ ra sẵn bất lâu cục. Anh nên cái hào thác cổ rộng chú lưu dung hăng xa. Mình bắt đạp ở vốn đấy phụ nâng. Mình chỉ còn tòa phải bắt đạp ở vốn đấy. Thế đó đôi nâu phù mìa. Nên đôi nâu phù mìa nâu miên chân ở tim. Ây nâng đấy anh ấy hào. Phụ phê vẹt căm mà nâng cổ rộng bắt đạp ở vốn. Phê vẹt căm đôi chú miên. Ở bà ở vốn miên ông ta chọc tăng miên ấy. Phụ thái cổ rộng. Cái hào thác chú lưu dung hăng xa. Cứ chỉ cổ rộng ch một cổ vật xăng ấy là anh ấy hậu hàng xa à không nâng cứ kì tay tay bằng crap tam lâu chứ bạc cứ chắc chắc nè nhạc đầm biên phần thang tốt cứ kìa bắn tìm tốt đặc cổ chốt không chưa dùng cầm nất không chưa là dùng cầm nất cứ kì bậc cuốn đàn bây xa bay rô ca quẩm trò kì ớt cầm chạc tì nè không chưa là dùng cầm nất nâng bật tay nào cầm biên này bật tay nào cầm biên này. Còn ta thấp bà chia chút vì này cháy. Chia tu tư nửa lươi vừa phục lục chung đi. Công chú là dùng bà tế na có miền đài. Còn là vì ở đây bán ta nằm nại kì. Hai bộ nâng mà đây được thư ấy bà đi. Bà công chú là dùng nụ. Miền mà nụ quan trò chân. Anh kì lấy hai công chú là dùng. Cái hai công bà chia bây. Công này miền bà chia bây dịp hiểm. Công chú là dùng bình đánh mấy đại con trò của nó. Nơi bà tế bà răng nhầm dềm tí công chú là dùng miền bì. Cứ cái hãy là bộ sẽ đăng trốn nâng chuyên trốn. Bây miền bây nơi bà tế bà răng. Bộ sẽ đăng trốn nâng chuyên trốn. Hay nâng bộ mùi tiết của mình đi, nhìn dùng. Bộ sẽ đăng trốn bên đây thầm mình. Bộ sẽ đăng trốn nâng cứ bộ đây. Nè, ôi đồng loại khăn từ lơ cả nghìa. Ất miên thấu bò, Ất miên thấu bóng quân thế. Ây tế là nhạc đại Ất miên, Ất miên thấu chui sọc ở kia chui. Ây tế là nhạc miên, Ây miên tâu, nhạc cro, Ây cro tâu được sắc đây là khá này. Chồng dây thật. Cứ ọt miên tàu cá chui xung cung một cách ấy, ọt tàu cá bay chạy ảnh ấn chui tàu nhạc cro chui tàu thư phá lâu chui đi. Cứ đâm thác ảnh thư ảnh ấn bàn. Hãy ọt phư phong rước ấy ấy tàu bếp ọt nè phía bàn ọt ọt lùi. Hãy rước ấy để gọt tàu chênh lùi chứ. Anh không thư ca anh viên dụng ảnh thảo cuộc sẽ đăng mì dụng chùa. Miên bất tế ở đây bàn đang nằm này ọt ảnh linh. Miên sẽ đăng mì dụng tàu cả nằm này. Sẽ đăng mì dụng cứ đôi. Nế nơi không bất tế ảm rết và cuộc sẽ đăng mì dụng. Cứ đôi chứ bộ xa thì nào đoạn. Bộ chú vây nhìn giống cứ bộ này. Ờ bà chưa ta bà tài. Nè bà lấy chứ nè. Bà tài mình chứa lấy nè. Tôi để nà đất nó một tí đó. Con à lũng yên ngà cầm đất nâng. Bộ xa thì nà gót nâng cứ. Xây nhìn từ bộ này. Bà chưa ta bà tài nâng cứ. Tùm nô từ lơ xung cung một cách trở chiếm. Đôi chứ rốt xa thì nà. Đôi rốt xung cung. Đôi chứ rốt bà chưa ta bà tài. Cứ nâng khởi lý phỏ nhà. Nè bà lấy nên rốt khá rốt xa thì nà gót. Trâu ca nè vì ăn chui kháng đối với luật bây giờ là phải tay đọc chưa được tay đối với luật California nữa miên chui chờ này
chui từ lư mà nu ắt tiệt sầm bay chui ấy chén chiên chấm nuôi từ miền chợ chén nó không còn gì hết hay là bộ chui này dùng chồi bên đây bộ chui này dùng chồi nó cứ dùng bộ để cho cầm hăng cho bôi nhà miền cho cầm hăng cho bôi nhà rò xì mà bên đây với tha với ai cho tụi to nè bên tây nó về miền đâu xa ta mà đẹp tao vô lui chơi được không chống tàu cắt quân với ôi cho bao nên đấy thấu ai về miền ai dùng lui một chai để mà nuôi hôn đâu đâu được nhỉ anh ấy đừng tìm răng miền phụ nền với tao đây bán chành mày kia mình tao từ vô kia mình đây từ sao chiến qua vô quân ta bánh cháo được hôm sáng đấy mấy này anh ấy thống nhất mà đồ ọt quan trâu thế mấy tí bảy cứ cùng mình đi và răng mấy cái này cứ cái ọt tàu cao miền lan à cái nặng tắc cái miền tây cái tha xong thì đã cầm tay xong thì đã cho được quân quân bị bỏ quất tụt quân bên này à chắc đang thì giống chơi thì giống ở cặp tết xong rồi đấy còn là kia giờ bị cắt bay chạy xịt cái cách là bay smart điện và ta cô mà đi nữa mình kết tha mà nuôi dưỡng đời xa thì lui đời sau rắn đời xa chạy lui như thế ngay mình đấy mà anh chị mà nuôi nó mình smart thì cái này ai chịu để thua trong đám bay ở miền kia được thua chúng ta lúc lui trâu mà miền nào miền sau rắn nào miền nào cũng đặt chân và ta cô đang ấp tụt bàn cờ còn kéo chân và ta miền cả ấy luôn miền cả tẹt tiền bàn anh em chơi được rắn được chưa anh lên đây không ai đừng không ai có miền này chân đà lạt nước mai có miếng cơm bà con tận nhom xu bà con đầy mùi ở đây câu sơn sơn ra xu rồi soi thảo nước mai miếng cái nặng bắt mũi chứ cái nặng bắt chưa được dùng bà con miếng đang cái nặng tại gì miếng đang cái nặng tại gì dây bằng mắt nhom khi là na chơi mũi nhom to rồi tiền của to màu ngay mà đấy số phận sầm cái nặng bắt mũi chưa được dùng theo sai bà con chắc đấy tại bà con mẹ đấy còn nếu bà miếng cá con trôi chơi đấy miếng bạn là tay đầu mí tay mà đấy sạch sao rồi rách rồi bẩn tụ Krisay meroy bentuk ni sewan meroy bentuk, nene terawai pak cium maupun pak cium kecap cepat curi juma. Pantai je mana ada kemcat kini bante kini kau nak bint kemnet jumnu kemnet curi jum. Anak bini ada kecik cunak kontrol yang amnya di polis aja ni. Pantai dekat nampak kau kecik Hun Sen kemcat buat curi jum kau bint bawa kemcat bante buat pada pabut neng buat dah perhatian sah anak bant. Pantai bawa kemnet nên cũng nứt kim miên cũng nứt mui trong xe đâu ạ con tay nhưng còn là chồng gì đấy ba cẩm nứt nâng từ tu ban quan tropi mà hai chôm cháo nát miên đây thao viên men men chưa lấy chồng tiền vị trí cẩm nứt để miên phải chi phải nhiều tiền hãy bắt chợ bán nát hôn sai cẩm mặt để cho mà nên cứ tha nồn na đây co sang ngọc tư là ổ đi dưới dòng pi giật để thua trong ở miên ca sầu lan nhà giúp chỉ vật cái lúc sực mà đúng hết á Hun Sen chặt tụt thả nên chưa lợi dụng bởi dốt tam sao mình gì Anna luôn chọn lòng Anna chỉ chào lòng đành nên Anna chỉ ưu cất tịch chung cặp sầm lạnh anh nên cứ chỉ mệt rồi bảo Hun Sen nét cái sầu lạnh chỉ vết sầu lạnh quân địch thoa sầu lạnh giật địch thoa sầu lạnh chất bạc sầu lạnh sẽ lấy phiếp của rút sự thiết mà nút anh nên chỉ chưa lợi dụng Anna cặp sầm lạnh bằng hô chìm bằng bật bật lỏng bực lòng đành anh bởi dốt tam sao mình gì nhé cứ Hun Sen là chặt tụt vậy ตัวใหญ่บางคนนะจังบ้านจิตขยมปรับบอมโอนยืมเงินขนมซาจงกล่าวนิทานเบิกเคยปุ่นนึงพยาลซาเตอร์ประมาณเนี้ยบล็อกต้องออกกลมโตตังเป็นใบตัวเวียนเยอะไอ้เอ็ดไปยาวตีไปจะแบบไอ้ซาตเตอร์ไปเรียนเป็นกรรมนักยิ่งส่งเป็นจอบกับสายต่อในตระเวนจอบออกคุณไปจะแบบแต่บางตามด่านตุสนากับสายต่อนี่ตั้งเป็นอาวุธจอบเชียร์ไปโดนที่การไปจะแบบติดด่านนะตู้ตุ้ซนดาราตลอดทีนะการพลัดกระโดดพนักกำเนิดตลอดทีนะ การยุ่งนั่งตลอดทีนะการยุ่งนั่งตลอดทีนะหุ่นเซนจอบตลอดทีนุสนับโซนดาราตั้งปัญญาเพลสนับหุ่นบันไดอัตตโนมันเต็นสนับหุ่นเซนก็รูปจัดตู้ดตุ้ซนดาราสระเข้าจนปัดดักกาพลัดกระโดดนับกันเลยยิ่งจูบนิสัยจิตไม่มาลองเตียนอะไรกร้อยตามเปรย์หนึ่งมองตัดไหนสมองคุณสมจิตเรียเรียไตรสุสใด